kip ummi miphun hawi le hna tu bantukin nan hmai ah langin kan ruahning kan hmuhning i hrawmnak sharing kan ti la cu te caan ṭha kan hmuh caah kan Pathian hmaisa bik min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah tulio kan ram sining he aa hnok ngaingai mi seh. Le cu hlan te ahcun zeidang ah nan ka rel sual la u ah hna nan ka rel sual la ka sining kha a dik thiar so tlawmpal te ka van chim hna la le. Kei he Nepiro ah law officer ti si le Kawlram in cun law officer an te ramdang cun public prosecutor an ti le te asuya sini asuya sini ka tuan cuahmah lio ah zeilo state scholarship kan ti la cu naingan roping ya tin so in Japan ah ka ra naingan roping ya tin sun Japan ah ka ra i law and politics school Nakuya University in master ka dih lai te ah LLM ka dih lai te ah Awng awng ṭhalo nih ram cu a ting kaw. Ah hitin cun si kho lai lo. Ka tlun ahcun Nepiro pe kum kul ah cu ralhrang kuttang ah pei rian ka ṭuan ko la cu si kho lo. Ka cawnmi le Pathian thlaw ka chuahmi hi ralhrang kuttang i rian ṭuan ding ahcun a pam tuk ka siang lo ka ti caah Japan ah kai dor, kai dor chung. Kai dor chung. Le amah Japan cozah nih khan cang ka kuat tawn ko. Refugee hna sok na duh maw vei vong ka ti nain ka duh lo. Ka tlung te ko la kei cu. Ram ṭha paoh ahcun ka tlung la le Kawlram ah rian ka ṭuan te la ti khan ruahchannak te cu ka nei le tu tiang cu ka tlung kho rih lo. Le hmailei kong cu zei lawh lai ka thei lo eh Pathian nawl si le te minung khuakhannak cu kan khuakhannak sawsawh si le hmailei ah Pathian nih zeitin ka nun lam ah ka hruai la le timi kha cu chim awk ṭha rih lo. Kha vial kha ka sining cu siseh law tu lio kan ram sining le Kawlram sining ti tikah hin ramai rok ka te ah khan Ah, kan ram hi kum thum in kum nga cu a rau men la ka ti le cu ahcun Cambodia ka hawipa nih atu zeilo ah Geneva khin WTO zung ah um cang a to cang nih cu Cambodia ka hawipa nih a ka timi cu samut samut kan ti le te nih a ka timi cu a si lo a tuam bik kum nga cu nan rau la Cambodia kan rak buai lio kha kan tuan bia kan zoh tikah hi bantuk i thil a simi cu a tuam bik kum nga cu nan rau la rak ka ti le a si hnga maw kum nga ca kan rau lai lo caah kan lungai rual ahcun ramdang hna nih kan bawmh na le kum thum in kum nga kar ahcun kan tei ko la cu ka ti la ani khoi atu hi kum li si cang cu mu kum vai ah hin a dihlak an lak kho la lak kho lo ai a fiang rih lo cu la arau pa ko ti nak ka van chim ka duh le hi zei ruang thla si ti si ahcun Kawlram ai rawk ka te khan mi cheukhat nih ruahchannak an kan pek ngaingai. Khi olnak kan chim si ahcun ramdang ralkap an ra lai ti bantuk vei bantuk hna he an au an vei mah kha UN sining ah a si kho lomi si cu mu. Bianabia kha bantuk R2P ti bantuk an rat ding si ahcun ram pakhat nih khan tuanvo lak hau cu. Ram pakhat nih bianabia bianabia ka chim la mu. R2P te pawl nih Kawlram an kan tuk piak ding si ahcun atu an kan bawmtu cem US ti ko si. US rat a duh ahcun US nih khin India le Bangladesh hrawnghrang ah khin a ralkap chiahnak ding ah hmunhma a lak ta hau rih cu. Kawlram a luh hlan ah kal ning cu. Kha pawl dirhmun a si tik mah kha China nih khan zeitin a duh a duh piak lai lo phone in. Cun veto power a neimi he China hi UN ai tel ve. Le kha pawl i R2P ram pakhat nih ram pakhat ah rat i UN UN tangin peacekeeping kan ti la maw? Hei ti ko si. An rat ding si ahcun a dih heu mi zong a tam tuk i ram pakhat lawng kha ai san ti lo Kawlram a pawngkap zong kha zeilo chih dih hau develop develop kan ti la maw? I dornak a hau rih. Cun vanlawng he vei he ti zuan bian khiah ning khan UN i bian khiah ning khan hi kan cun zeilo vanlawng nan zuang lai lo hriam hriam nan thla lai lo ti bantuk kha a ven kha hau rih. Le kha dirhmun si tikah khan a mai cu an lai lo R2P an ra bel lai lo timi cu kan rak zumh cia si ko. Cheukhat nih khin Laimi he khi nai hi tama hi kan rak tam tuk ve le a chung lut lo hin te kan ruahnak kan kan feeling khi kan rak chim tuk tawn le khan kan rak kan hloh bak. Nain Pathian nih kan dawt kanmah tein kal le zeiruang ah thlah tu tiang ah Kawlram hi hi dothlennak in ramdang mi nih duh ning in an kan bawmh khawh lo timi te hi a biapi bik mi pakhat um. Tuan deuh ah bawmh an kan timh nitlak lei pawl nih bawmh an kan timh ko. An kan timh ngai. I chawnhnak zong um. Nain ani hnu ah a ummi cu Kawl holh kan van chim si ahcun ka bak pari pakha song ci i a phoih timi an um. Mai UN nih a hman bak mi an si. Khan nih a timi cu khai director pa nih a ca tialmi cu report a pek UN ah khan timi cu Kawlram hi hriamtlai pawl hi ralhrang a doh pawl hi ti federal democracy an ti lengmang mi nakin anmah le state cio anmah le pengtlang cio kha independent pei an duh deuh ko cu tiah a ti. Mah kha report a pek. A pek tikah khan UN kuttang si hna seh nitlak lei si hna seh an thinphang. Kawlram ai ṭhen cheu dih la ti khan an ruah cangin ai ṭhen cheu dih la an ti. Bianabia atu i Yakhain kan ti cu annih cu federal zong kan duh lo ti si ko cu mu. A niam bik confederal ti si ko cu aw. Kha dirhmun kha kan duh ti si ko cu. Khatlei Wa te pawl hna an hung si, khatlei atu ah adang pawl Hnyuhpain tungphoi kan ti la cu te MNDAA ti bantuk Chin ti bantuk an si tikah khan Kawlram hi federal democracy timi nakin anmah le peng anmah le tlang cio anmah le state cio kha mah te uk i kha ti ti an hnu ah Kawlram kha i chep ding kha pei an i timh ko cu tiah report a pek caah khan kan Lai holh in kan chim an cawr tadok an kan bawmtu ding pawl kha nitlak len sia maw UN kuttang sia an cawr tadok dang an cawr tadok tikah ramdang bawmhnak a lut lo ti awk khan si ko hi ral nak hin mu a hriamnam an kan bawmh lo ni ping kan bawmh hna an ti hmanh ah ni ping hmanh hi a lut lo ti awk si a tlawm te mipi thazaang bak in doh si ko tu hi Kawlram he khat lei ah a um ve mi tu cu ralhrang tu cu Tuluk le Russia nih a bawmh peng. Khatlei India ai tel pah fawn. Vawleicung democracy rian chim kan timi India ai tel pah fawn. Tikah anih hi a thazaang hi zei kan ti la ai chang kho peng rih olnak cun ai chang kho peng rih. Russia nih khatlei ah Ukraine a tuk pa in Kawlram cu a bawmh khawh ṭhiamṭhiam rih. Tuluk nih phaisa thazaang lei in a bawmh khawh rih. India nih le a bawmh khawh rih. Tikah vawleicung ram lian taktakmi ram thum nih Kawlram he ralhrang he Kawl holh kan chim si ahcun zei kan ti la caw ṭhawh no khan kan ti la cu te an hnulei an dirpi an dirpi pah tikah hin ralhrang atu tiang he ai chang kho rih ai chang kho rih ca mipi hi hinak in kan tan deuh cu hau rih hoi. Hi ralhrang kan tei lo ahcun a fiangmi cu zeitik hmanh ah Kawlram cu ai thleng ti la lo. A fiang ko. Kannih pawl chan ah ai thleng ti la lo. North Korea bantuk khi a dang bantuk a kal chin thluahmah cang ko la fiang ko. Le kirtak awk le kan ṭha ṭung lo. Khat lei ah le kan nih kha le kan hnulei cuti ngai ngai bawmtu cu kan nei fawn lo. Tikah ka chim duhmi cu kan ram hi hi hnu tlawmpal a caan a kal rih ko la, a kal rih ko la, a fiang ko. Cun ralhrang hi an dih hmanh ah ralhrang hi tei a si hnu hmanh ah pakhat le pakhat bia i ruahnak cabuai cung biaruahnak kan ti la nain hriamnam a tlaimi tete an um tikah mah le peng le tlang mah le state tete kha an um tikah khan kha tikah khan ralhrang tei hnu hmanh ah hin ceilak khi ram sersiamnak dingah maw sersiamnak ceilak khi caan lak kan hau rih te ko la kan hau rih te la nan a biapi cu ralhrang kha tei ta phot kha a hau le te kha vial kha siseh kan caan a rau deuh vak la van timi te kha van chim ka duh kan ral kan dothlennak he tampi kai dawm. Siseh ṭha tuk. Atu i kan na van chimmi chungah ka van hmuhmi cu pengtlang dirhmun le miphun huap dirhmun rianṭuan dan hi kan thiam lo ruangah ramdang nitlak lei nih bawmh dingmi zong ah kan bawmh khawh lonak kha si ti kha a van lang. Cucaah cun ti si ahcun kan miphun nih pengtlang le national miphun timi hi zeitindah kan ṭhiatṭhen thiam lai le zeitindah mihi ṭhiatṭhennak dingah zeitindah rian kan ṭuan ning si lai timi hi van na hel ka duh ngai. Tihin seh kanmah Laimi kong ah van kal ko sila te. Laimi he mah peng le tlang a dawmi kan si. Peng le tlang cu dawt ding si ko. Mah chuahkehnak, mah khua le mah ram cu dawt ding si, dawt phung si. Dawt lo cu ṭha lo. Cun khatlei ah miphunpi zong kan dawt ve awk si, miphun huap in. Hi kar ah hin kan pehtlaihter ning he kan a vaivuan tawn. Miphunpi amyothayi amyothayi timi miphunpi timi kha le pengtlang timi data kan ti la cu te data lungput kan ti la cu kha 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 cuai kan thlai tikah hin zeilo ai level in kan kalter lengmang cheukhat cu khate kan kan si awk si lo a kal ning cu tihin si cu mi cheukhat tampi nih fiang lo le democracy pei kan duh cu democracy cu bottom to up in a kal lai ti bantuk mu tang in cungah kal lai ti bantuk tangka biapi se hei ti bantuk a hmaan ko ma ka ka a hmaan lo ka tinak so a hmaan ko A tang in khan ai thok ko la, khua pengtlang khan ai thok ko la. Kha khua pengtlang ai thok mi kha a hrampi si. Nain kha ai thoknak nih khan a cahter ding cu miphunpi kha a ṭhawnter ding si. A support tu ding kan si. A dok tu ding kan si lo. Miphun cawlcanghnak kha. Atu cu si ti lo Lairam atu kan buainak zong zeidang si lo cu. Kan pengtlang kan ti ruangah ho kan i vaivuanhnak si ko cu. Atu i tuk kan duh zongah tuk kan duh ṭha te te ko ding zong kanmah peng kanmah tlang hei ti bantuk. Kan vulei kan i chut caah khan ho kan miphun ning atu Chinram ah ralhrang tei tuk ding komi zong kan tei khawh lo cu kan vaivuanh cu a kal ning cu Tidim ka an tim CC nih ka an tim a hong tlun pa ah minung a zaza an si cang ka an tim mi khi ka lei hriamtlai nih kap hlah kanmah nih kan kah la ti si ve tuanpa la ralhrang kan chawnh hna i rak Islander u Islander u law cun cu lo cu kan in kah hna la an ti ralhrang nih an duh naisai ve lo cylinder kha naisai an ti ve le an thazaang um ning an i theih tuk kan tei lai lo ti an i theih tuk ko na a pengtlang lungthin lian tuk an va kah hna an va terh hna le tidim cu an vai vonh ko cu atu cu stand by cang cu ready tuk an um cang cu kha bantuk lungput kan neih ca khan khi a miphun pi huap le a tlang huap kha kan thleidan tawn lo caah khan kan ral dohnak hi Lairam zong ah hin khi a har ngaingai mi si cu atu hi miphun pi huap in kal awk a ṭha ko mi kha keimah ka pengtlang keimah ka hmunhma timi mah cang ai khorh tuk kan kal caah khan ho kan vaivuanhnak si mah kha kan thlen hrimhrim hau kan thlen lo ah khan cun ralhrang a dih hnu man ah hin hriamtlaih nih hin le a thawtnamnak van theih pah ah hin cun ana pha van um ah hin cun hriam an ti tawn khe khat lei hriam na tlein khat lei ah chau ken an ti khi mu a kal ning cu hriamtlai cheukhat cu chau kha an kan huam ti lo cu kanmah Laimi lawng ka ti lo vawleicung ram a buaimi tete ah hin hriam lawng an i ken tikah hriam lawng in biachim khan i tim cang tawn cu atu zong si ko cu nan kan nan ra kan in kah hna lai ti bantuk hriam lawng kha i bochannak lungthin kha a lian tuk cang pengtlang kan pengtlang le kanmah le hmunhma te kan kilvennak ah khan mu zeitin thla timi ruahnak khat khat le kan kut ah chau kan i ken lo tikah hriam lawng kan i ken tikah kha in hriam khan zei poah phisin kan timh cang a poi tuk la tidim zong cu an vai vonh cang le hi hnu adang a tangmi khi zeitin kan lai ka thei lo ama hmun min sila le te kha bantuk kha a vai vonh nak kha ma kha zeidang hmanh si lo kan sining tha tein cui kan i thlai hlan ah pakhat le pakhat i zuam cawhnak sawsawh men a pengtlang lungthin sawsawh men nih khan a kan vai vonh caah a si timi te kha van chim ka duh mah kha kan thlen chim mau kan thleidan hau timi te kha CCC tha tuk tha tuk si ahcun makha kan bia hi van na pe in van hel chap ka duh rihmi cu ca zong tampi cun tuanbia zong tampi khi na relmi um lai. Kan miphun ah atu ah hin hriamtlai kan tam tuk. Pengtlang hriamtlai kan um, miphun hriamtlai zong an um. Mihi pengtlang hriamtlai kan tam tuk tikah hin hihi kan kalnak caan a van sau ahcun zeidah kan ton lai? Mu kan miphun caah zei bantuk harsatnak tiang dah kan phak lai? Hriamtlai a tam tukmi hna ram le miphun nih zei bantuk dah an ton cio? Makha kha kan tong kho maw ti kha van hel ka duh ngai. Tin se hriamtlai tam paoh cu khat le cun ralhrang dohtu cio cu ai si ko le te a sualnak cu um lo e a ṭha ko. Pakhat ummi bel tu cu hriam kan tlaih tik kan vei tikah atu ka chim hmasa khan Kawl holh kan ti suhpawng in aa timi common sense kan ti la maw kan i timhmi common pakhat pi ah khan kan i fun khawhnak ding kha biapi tuk. Bianabia pengtlang hriamtlai kha doh ding an si hlei lo. Nain pengtlang hriamtlai nih khan miphunpi kha miphunpi cawlcanghnak tu kha tha a pek i a dirpi ding khi si a kal ning cu. Le hi titi kan zoh tikah Africa lei khi van la si. Africa lei cheukhat khi hriam an tlaih hriam an tlai cio tikah ani hnu cu an ram he a vaivuan full state kan ti la maw tikah ai chuahmi an um lengmang. Cucu zeidang zeihmanh si lo. Hriam nih khan thawt hriam thawtnak hriam hriam i tlaih in ana kan ti cu authority kan ti la maw power kan ti la maw a nomnak khan theih tuk cang. Tikah hriam chiah riangmang in miphun pi ah zeitin kan i fun la timi hriam kha chiah herh caan ah chiah an duh ti lo. Chiah an duh ti lo tikah cun nangmah maw keimah tiah takhan he mah le mah kha i doh i a neh hnu ah ram kha ai rawk ai chen cheu dih. Kha bantuk kha atu hi Kawlram hi kan si kho lai lo ti awk a ṭha lo. Cun kan si kan kan si, si lo khawh zong kan si ko. A kal ning cu a biapi bikmi cu kanmah Lairam zongah Lairam zong atu hriamtlai mi ralhrang dohtu cio an si. Nai atu kan cawlcangh ning kan zoh tikah atu ka chim sa khan a miphunpi huap miphunpi cawlcanghnak kha a pakhatnak kan chia kho ti lo. Kanmah le tlang kanmah le peng ti a luat ah khan hnangam ngai kan um. Chim duhmi cu keimah hmunhma ruahpi a sur lo ai pe ti a dang a sur ah poi ah kan chia ti lo. Takhan si lo. Nikhua chia te dak cu a kan phak dih te tho ko la a kal ning cu. Ralhrang ai hrim khawh cu atu luat mi zong kha a kah tho ko la ni cu ai hrim khawh ahcun a kal ning cu an luat hlei la lo. Cucaah a miphunpi kan kan luat hau. Cun kha bantuk ramai then ka tinak ka zeidang si lo. Africa lei pawl kha ai then ngaingai. Ai ti ahcun atu ka chim sa kan hriam lawng kha an i tlaih cang. An kut khat len ca kha an rel ti lo. Ca fimthiamnak kha an zoh ti lo. Pahnih kal hau cu hriam pakhat lawng cu ṭihnung tuk. Tuaktannak ṭha te neih hau. Hriam tlaih timi maw neih lo cun ṭihnung ngai le maw. Kawlram ah a biapimi cu cucaah cun atu nitlak lei pawl nih an thinphang ruangah duhning an kan bawmh lonak cu a si fom cu. Hi ti cu ai ṭhen cheu la ti an phang. Hi ah hin a biapi kan ti la cu te playing a dih ka playing kan ti la maw a dih ka zasong kan ti la cu hi hi NUG hi a si Kawlram pumpi ahcun NUG nih hin ṭha te tlangcung hriamtlai le pakhat le pakhat kar ah maw cu anmah Kawl kar ah maw siamremhnak a tuah khawh zau si ah khan cun a ṭha te la ral tei tungah a tuah khawh zau lo a si ah khan cun ai hnuk kan i hnuk ngai te ko la Kawlram cu fak tuk kan i hnuk te la atu ah anmah Kawl Kawlmi chung hmanh ah atu i bu na kai ti ti bantuk pawl mu atu a le pai hrawng hrang khi pawl minung zong khi a sawm kho rih hna lo cu AUG nih hin amah kuttang ummi Kawl hmanh hi a fun kho rih hna lo tlangcung le bang cu a kan fun kho lo rih in kan i funnak cu pakhat te um cu kei si kan ti Karen Kachin Karen Kachin Chin cun kaya kha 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 kei si timi ti kha a hong lian ngai mi lo nain khat le ale myo pai tong phoi an adang te um ve phone ta kha si tikah khan mah kha kha ne hnu ral van te hnu kan i fun khawh te lo i tha te i kan karlak ah ram kong ah maw atu hmanh ah ram kan i chut kan i chut pah cang cu maw a fiang ko cu a fian nak kan chim na la maw Lai lenpi kha CC ralkap nih an thisen le an dawi in an va an va lak le an tei cang. Mipi uknak ṭha te an hruai cangmi ko ho cheukhat hriamtlai nih cucu mifir bang he an va chuh hna cu aw. Ralhrang zong um ti lomi kha ṭha mah kha ka chim duhmi cu hriamnam i ken khan an va an va chuh hna cu mu. Mah kha hriamnam i ken lo khan kha kan nih cu miphun khat kan si hi phun cengeng khat kan si hi zeitin kan la ti tuan deuh zong cabuai cung bia ni ruah cu amah ko cu mu India lei ah i ruah i ruah i ta kha kalpi ding si ko cu cangin hriam kha a hau ti lo cu ral kan si lo cu kan nih le kan nih cu kan ral cu ralhrang si cang cu ralhrang um ti lo cu i ruah i ruah i anmah le mah ṭha tein i ruah la cabuai cung an i ruah la la a si tek tin khan takha an kal ko la a ṭha ko cu a ṭhat lonak pakhat man um lo cu atu cu si ti lo cucu uifir bang ṭha te lak cangmi cu an va kal riangmang le e e sawm in an va lak ṭhan cu mi cheu khan lunghmuih ngai in au tak si amin cu ka chim na lo mu vok an thah hna ti hrawng hrang an i lawm tuk hei ti hrawng he an Facebook an ṭial cu kan chim na la Democracy timi le zeilo ukhruainak timi ṭha ti kan thleidan thiam lo cun atu cu hriamnam ko hmai kan fonter cang cu. Democracy timi cu ṭha te kal si cun ṭha te cabuai cung i ruah khawh si. Ral tei hnu cun cabuai cung i ruah khawh lonak sullam pakhat hmanh um lo. Atu cu ral kan tei hnu cang hnu zong ah kan hriamnam kha bochan khan he hmunhma kan vai chut cu. Kha bantuk tete kha kan Lairam zong kan ton cang. Hi hnu zong kan tong khawh rih. Kha bantuk tete kha kan thleidan thiam lo ahcun pakhat le pakhat upatnak kan thiam lo ahcun a buai tuk ding khi si. Pakhat le pakhat upat kan thiam hau. Ralhrang kha a dih ka i kan tomi si ko. Kan dohmi si ko. Cheukhat nih democracy kan hei ti lengmang. Democracy timi cu atu kan chim nasa khan mi pakhat a covo mi pakhat a nunnak kha kan upat hau cu. Bianabia Falam peng kong ka chim lai. Falam peng ah Hualngo ram timi um. Tuan deuh hriamtlai pawl an va kal riangmang le Laizo tong tong an hei ti thulh hna. Kanmah hmunhma si an hei ti thulh hna. An upat piak ti hna lo. Kha bantuk nih khan he miphun kan dawt an ti cu a si lo ma kha si lo. Mi pakhat ai chuahpimi a holh, ai chuahpimi a nunnak, a nunphung kho kan upat thiam hau cu. Kanmah le pengtlang chung ah nan um, kanmah duhning nan um la timi kha a si si lo mi si cu. Pakhat le pakhat tak kan i upat ahcun ani hnu kan i fun te ko la. Atu cu i fun kho lo ding khan ho. Khuazei thiam ngai cun democracy thei ngai cun he kan va ti hna cu mah kha a phung si lo cu. Mah kha a phung si bak lo ka chim duh cu ko. Khati ti kan kal lengmang hriam bochan i kan hnu hriam bochan kan kal lengmang ahcun a poi tuk te ding khi si. Atu ah a lang pah lengmang. Cabuai cung bia ruah khawh ding cabuai cung ah ṭha tein ruah ding si ko timi te kha ka te kha siseh fiang dak maw? Kan lawm tuk. Hriamnam hmennak in cabuai cung te ah miphun hawi khat simi cu bia ruah ah hin ṭha cem timi kha biafunnak na van chim i ṭha tuk. Ho cio paoh nih a rak kaimi hna zong nih mah kha lungthin ngeih ding. Ka hin CBH ka ti tikah khan Chin Brotherhood si lo, Chin Bridge of Hope timi kha si ti kha a rak ngaitu hna van theihter hna ka duh. Mi hi kong ah nan bawipa tawn le min hi thlen hau la dah ti khin ruah le Chin Bridge of Hope ti kha si, Chin Brotherhood tinak kha si lo ti kha ka han van theihter hna ka duh. Le kan biahalnak van let rih ning law hriamtlai kan tam atu zong kha na van chim miopai mahamei zong cu kan hnu ah khan Kachin he bia el zong khan an um. Khi ka lei khi mi Aung Hlaing vei nih Tuluk nih green light a pek ahcun choi ko a len red a pek si ahcun stop ko mi point bantuk khan Tuluk nih khan a tuah. Mi Aung Hlaing zong cu ṭhiamṭhiam Tuluk nih khin a mawngh ve ṭhiamṭhiam si tikah hin kan Kawlram hi tlangcung K3 si kan timi zong nih kan khel deuhmi cu federal democracy si tikah mi federal democracy hi kan hmu kho te lai maw? Khi ka lei hriamtlai khi le miupai mahal mei lei khi an ṭhawng. Biatak tein van ti an ṭhawng. An van kan nawr viar lai le Tuluk nih hin khi ka lei khi a taw sawh in communist lei hna a kan kal te lai maw? Tlangcung mi nih kan duhmi biahalnak cu tlangcung nih kan duhmi federal democracy hi kan hmu kho taktak te lai maw timi kha van na hel le na hmuh ning kha van na hel ka duh ngai. Mm. Zeilo si Kawlram he van chim ko ahcun geopolitics kan ti la cu te pathuai nai ngai hi ah hin a biapi taktak dirhmun ah a dirmi ram si cu aw Kawlram he. Tikah ideology kan ti la cu te pahnih ruahnak pahnih ruahnak pahnih kar ram kong ah maw ruahnak pahnih kar ah ai paimi ram nih hin bawhmi kan si pakhat cu atu kan chim lengmang mi tiluk lei kan ti la cu ke communist lei deuh kan ti la cu kha pawl ideology lei a si khat lei cu democracy timi nitlak lei ruahnak deuh kha si le hi ka ran Kawlram a um um tikah hin Kawlram caah hin a biapi taktak mi si an hrang zong a biapi cun Kawlram zong nih hin hi ai lak mi si cucaah cun Kawlram ramai Kawlram ai thokka tein khatlei an i tlak le an fuh pah hna khatlei tiluk khal an pheu kho taktak ṭung lo takhan ai pai peng le Kawlram in fiang ko hin kei cu a cu bantuk hin ka kal la timi hi ram hruaitu ho man an rak ti bel lo U Ting Sin chan in Daw Aung San Suu Kyi chan chan tiang kha kei cu cu he cun kai kom la democracy a chan bak mi ram he kai kom la ti fiang pup ho man an chim bel lo atu NUG zong nih an si ko NUG zong nih fiang pup in democracy a ṭanhmi ram he lawng hawikom ka si la tiah fiang pup in a ti lo bantuk in kei cu communist lei deuh ah he kai kom la tiah fiang pup an ti an ti fawn lo an ti ngam fawn lo khat lei ah tiluk kha le kaltak kha an zenh khat lei ah le American le nitlak lei i van umpi lo taktak kha le an thlavai kiang hoi ai pai peng Kawlram sining kha fiang ti khin nai ngai chai yi mu wa an ti la su te Kawl cun mah kha kha fiang pap in khan a chen kho lo a karlak um peng tikah kha kha caan ṭha lai in khatlei ah Tiluk khatlei ah India khatlei ah tikhan nitlak lei tikhan a rak lut tawn le kan hmu kho la maw timi na biahalnak van kal ning law federal democracy kan hmu kho la maw ti ahcun kan hmuh khawh le hmuh khawh lo lamtung cu hmailei kong cu chim awk ṭha lo nain atu riang atu ri tiang kan si ah khan cun kan hmuh hmanh ah a hmumi cheukhat a hmu lomi cheukhat kan si ko la a fiang ko ai ti cun a fiang tukmi cu Wah nih a duh lai lo a fiang pakhat cun atu AA nih a duh te lai lo a fiang fawn ani cu confederal bak ti fawn a duh te fawn lai lo cu bantuk cu adang nih an ti lo nain atu hriamtlai a chakmi cheukhat an ti lo nain duh lo khawh an si fawn khanak i federal nak i a zei lo deuh mi zei kan ti la power sharing ah amah data khan pawl hrang a tam deuh mi confederal zong zong deuh i a duh mi zong um kho ko a kal ning cu le hi hi ai pai te ding si fawn pahnih hi Kawlram kong ah hin ai pai te ko la fiang ko tikah zeitin thla ai rem khawh te la timi lam tung cu atu ka chim sa khan adika a biapi i ai paimi playing a simi NUG chungah mifim thiam ngaingai naingan hi lei ah maw sio ṭawhlang hi lei maw ṭha tein khua ruat khomi mi a hip khomi minung an um te hau. Atu tiang NUG nih mi hip kho rih lo. Mi an hip kho taktak lo NUG hi. Midang thim awk um lo caah NUG kan vai thim biak hi si ko a kal ning cu. Mi hip kho taktak rih lo. Bianabia ah mi hip ka timnak cu zeidang si lo. Daw Aung San Suu Kyi, Daw Aung San Suu Kyi nih Kawlram cu a kan hip bak cu. Amah i bia kan a chimmi kha a kan hip bak. Kha bantuk in mi a hip khomi mipi nih za dirpi mi minung so a phoih si a si an si ah khan cun ṭha khomi si ko. An si ṭung lo ahcun mipi nih zaza an dirpi ṭung lomi cun mi a hip khomi an si lo ah khan cun a har ngai te ding kha si ko. Kan i timhmi hi mu. Ka vial kha siseh. Seh kan i lawm. Uh, ka hin biahalnak pahnih ah a van kal a van hel rih ka duhmi cu AA nih hin Rakhine ram ah hin zeituk tiang thla ah ralhrang hi kah ding a ngeih rih i mi tampi nih cun AA hi a ṭhawng tuk tiah kan ruah. Rakhine ram ah hin teinak zeitluk an hmuh ti zong kan thei lo. Hika Paletwa hrawnghrang kan mai i hrawnghrang an van kan nawrmi ah hin a ṭhawng tuk ve kan rel tikah hin AA nih hin Rakhine ram ah hin zeitluk tiang level thla percent in teinak hmuh i timi khi na theih khawh tawk le na hngalh khawh tawk mipi caah hin a ṭha ngai lai tiah ka ruah le van chim ṭhan maw? Oh, zei lo se. AA he a doh thluahmah ko doh cu ven. Makha kan bia pi Rakhine an tuanbia zong kha van chim chih. Alo alo kon pe la mu. An ṭhawng tuk ti tikah hin cuti ngaingai cu an si ve hlei lo nain annih cu an ralṭha ve. Cun ralṭhatnak zeimaw tete zong cu an ei pah le maw annih cu mu. Ral do ah hin ralṭhatnak zeimaw tete van ei pah hin thinphang zong an nei ti lo. Thadit zong an thei ti hna lo le pawl he. Le Rakhine ram he atu zei lo atu i kuah kuah kan ti la cu ti kuah he anam cuahmah seh. A tanglei deuh kan ti la maw hi a hmiohpai lei hi cu a lak ngai ko le atu hi tlawngpai lei hi a kai cuahmah le Yakhai ah hin tuan deuh ah khan cun miu 17 tiang um le te hi chungah hin zeilo hi ti ning te a kal i a nawr ah hin cun tukum chung tukum chung ah hin cun Rakhine ram hi cu a lak dih khawh men ti cu an hei zumh cio le zei cu hei lo te la theih si rih lo le te mah ka si seh law cun Yakhai Yakhai tuanbia ti tikah hin tin se Yakhai tuanbia van hlat tikah hin um, Yakhai he a hlan ah miphun nganpi an rak si ve ko. Miphun nganpi an rak si. Yakhai nih hin atu Kawl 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 chai in Khet timi dynasty siangpahrang Khet timi Khet he pali an rak nei. Pali an rak nei le zeilo anmah zeilo Yakhai Yazawain titcian an ti la te ai pathama cuai cu cuai ti bantuk an um. Yakhai tuanbia tling ngaingai hi ca ko ah hin. Le a hram a thok cemi an siangpahrang uknak pennak hi cu Dangya Wadi an ti. Dangya Wadi khet an ti le hi hi amah tuanbia an ṭial ning ah amah tuanbia an ṭial ning ah cun BC 3325 ah hin rak thok seh. Hi zei lo hi pennak hi dynasty hi mu Arakan pennak Kingdom of Arakan timi pennak ah hin Jangya Wadi timi hi a rak si. Le Jangya Wadi khawh in a van kal le AD 357 ah hin Waitali khet an ti mah nih Waitali chan Waitali pennak dynasty kha a hong si. Cun a hong kal fawn le zei lo ah ani hnu ah A pathumnak cun Lemiu Lemiu khet an ti. Lemiu khet Lemiu pennak kingdom kan ti la cu te mah kha hong se. Mah kha khan hong kal le mah kha dih khu khan ane nu pi an pennak he AD 818 in ai thok mi si le Hmeo U khet an ti. Hmeo U khet an ti le te Hmeo U pennak an ti. Le Yakhai he siangpahrang uknak pennak kingdom kan timi pennak palian nei mi an si. Hmeo U khet hnu tu ah khan cun zei lo hong si cang. Mirang Mirang ral hei ti bantuk Kawl nih khan Kawl siangpahrang nih khan a hong tei hna hei ti bantuk mu. Cun Kawl siangpahrang hong teinak cu zei lo khan sem thongkhat AD mu 1146 su dak ti kha khan Buro Buro Phayao Phaya Mawngwen timi nih Kawlram mi nih khi zeilo hrawng Amarapura in no Khan nih khan Yakhain ram kha a hung ting. Kha khan cu tumpa thong ka zariat 26 ah Kawl pathama English mi ma kan ti cu te Kawl Mirang raldohnak khan si. Ta khan a hung kal le ani hnu ah khan cun zeilo kha Rakhine rampi kha Kawlram pennak chungah Kawlmi nih Kawl miphun pennak chungah a tla colh. A tla i a neh hnu ah a tla peng ko a tla peng le kan pennak tlau ti kha si amah nih khan mu le hi pennak hi an nih hi amah Rakhine tial ning ahcun kum thong nga hrawng rau ve cu kum thong nga le kum za le kum kua pennak kan kan pennak hi a rak si bel ti khan tial cun Siangpahrang he cu pennak pali chung cun siangpahrang he minung 245 tiang an sem. A donghnak tiang ah mu kha nu tu kan cu Kawl pennak, Mirang pennak ti khan uk le miphun dang sal kan si ti kha si ve. Le atu i AA ai timmi zong cu mah kha si cu. Kha pennak kha ka lak ṭhan la ti kha si ko. A hlan pennak kha mu. A hlan Yakhain kan pennak, Rakhine kan pennak, kan siangpahrang sinak kha kha kan lak ṭhan la ti kha si ko cu. Ai timmi cu. Na mah kha cu amah timhmi si ve ko eh. Kanmah nih khan nan tim awk si lo nan nan ti pawl kha kan nih pawl nih complain ngah lo le mu mah kha cu amah le sin te si ve ko. Mah kha ka se le kha pennak ka tu an i timhmi si. Le Yakhain hi an rak tuar ngaingai ve. An tuar ngaingai ti tikah anmah tuanbia caṭialmi ahcun thongkhat zasarih sawmkua kum thum hrawnghrang ah hin zeilo i Kawl ra Kawl siangpahrang kan ti la cute Amarapura kha lio cu Amarapura Kawlram atu man le hrawnghrang siangpahrang nih hin ngakchia tel in nu he ngakchia tel in minung ting hnih an rak kan thah ti bak si anmah tuanbia mu cu khawh cun minung ting hnih hrawng hi Yakhai miphun hi atu Kawl pennak Amarapura hrawnghrang ah sal si ding an rak kan lak e ti kha si. An rak kan serhsat tuk e ti si. Miphun dang nih Kawl nih an rak kan serhsat tuk. An sal kan rak si. An sal kan rak si fawn. An kan thah an kan vei ti kha si. Cucaah atu tiang mah kha an tuanbia khan nih cu an chuah pah lengmang. An chuah pah an mifim pawl nih khan an chuah pah lengmang le an miphun pi i pakhat si khawhnak miphun pi ah an i fun khawhnak ding an tuanbia kha an coih pah lengmang an coih pah lengmang tik atu ah Rakhine he amyota yi kan ti la cu te amyota yi an i an lung an fiang ngai ngai kan nih Laimi cu kan i fiang rih lo a pengtlang kan buai rih kan ri rih an nih cu an i fiang tuk cang cun anmah ca khin ummi kan nih cu a pengtlang ah kan buai lai lo hei ti bantuk kan nih cu cu bantuk miphun cengeng kan ti la cu ah kan buai lai lo a Rakhine bak ah hin kan nih cu kan i fun lai hei ti bantuk tete khi a um anmah ca khin Tete kha an mifim nih khan he zapi theih ding khan an ti an forh hna. Tikah an mino pawl nih atu hi an i hlau ngaingai. An i hlau i e e a ṭhawng kan ti tikah amah ralkap ṭhawng mi nakin a hnu le a dirpitu mipi an ṭhawn caah khan a si deuh timi kan i fian hau. Mipi nih dirpi mi an si poah ahcun zei bantuk hriamtlai paoh an ṭhawng ko la. Mipi nih kaltak an si khan cu an ṭhawng kho ti lo, sau an ṭhawng kho ti lo. Mah kha si ko. Le mah kha Rakhine tuanbia te cu si. Kha vial kha siseh law. Siseh ṭha tuk. Zei ruangah mah kha ka van hel ti si cun Rakhine hi i an ṭhawng tuk kan ti lo ma kan miphun nih an hnu lei in zeidah kan cawn ding le timi kha tlaih ding kha kan mipi nih hika bia rak ngaitu nih khan a rak kan liangtu nih khan rak thei ti ka duh. A ruang cu AA an ṭhawnnak cu miphun pakhat ah kan fun lai i miphun ralkap pakhat kan ser lai i mihi tu mipi nih thazaang kan pek lai i kan miphun luatnak le kan miphun a kan hruai hna seh timi lungthin an ngeihmi te kha kan mipi nih thei usih ti kha ka duh ruang a si. Siahcun kan van hal rih ka duhmi cu Rakhine tuanbia hi phungthluk zong ngeihmi cu rul le a fawinak cu rul hei ti ko si Kawl nih ngeihmi cu rul le Yakhain na hmuh ahcun Rakhine that hmasa an timi hi zei ruang cem ah Kawl nih mi hitin an rak ti timi hi van hel le theih ka duh ngai. A sullam a um la cu a sullam lo cu an ti hna lo caah kan miphun zong nih mi hi chim sawh an chim dan zei set ah an ti ti hna zong hi kan theih lo caah nangmah nih mi hi kong hin kan chim awk ṭha hnga ma? Miphun kong ah van kal ahcun zeilo ka chim sual sin ka ngaithiam lo te miphun kong he tam chim ka duh lo hriamtlai kong dah ti lo hen cun zeilo kei he Yakhai hawi tam ngai ka nei Yakhai mi he kai kom ngai ko cun Rangkun kum lio zongah Yakhai he kan um hna Yakhai pathum he mu atu tiang kan hawi kom kan si ko kan i pehtlai peng ko hna tu tiang keimah cu ka tlung lo nain kan i pehtlai peng hna Yakhai hawi tam ngai ka nei nu he pa he mu ko tam ngai ti hin se mah hi he Hi titi phungthluk ummi hi ho in rak thok cu ka thei lo. Nain Bu Chawng San hna nih a rak chim an ti cu maw? Mah hi a timi hi. Le miphun pakhat kha khati nek tuk i va chim zong kha ai dawh hnga maw ti hi ka ruat tawn a kal ning cu. Khat lei cun Rakhine miphun kha zei rel lo i an sual tuk an cu misual khuachia bantuk an si ti va hmuh i chimmi he khin ai khat ko cu a kal ning cu. Kha tiang tiang ka cu ai dawh in kai cu kai hmu lem lo kai chim bel lo hi kong hi an phungthluk te hi mu. Ti cun miphun pakhat si ve mi kha ka ti ti va ti kha ka uar lem lo ca kan te. An miphun an ṭanhnak cun an puar thau ve ko eh an puar thau ve ko an miphun ṭanhnak ahcun cun ti hin sem Kawlram chungah hin tlangcungmi le tlangcungmi kan um ahcun tlangcungmi tlangcungmi kan i daw deuh cu. Bianabia ah midang cu kan thei hna lo. Kei hi ke miphun tampi ai kom bik si. Kachin zong kai kom, Shan zong kai kom, Rakhine zong kai kom ko, Mun zong he kai kom ko, le Kawl zong he kai kom ko. Hi ti ti kan um cio cio ah hin Kawl pa nakin Rakhine pa he kan i kom kho deuh hna tlangcungmi kha. Khat Rakhine pa mun kan um tikah cun Kawl an zia ṭhat lo ning Kawl i an kan uk pennak kha kan ceih ko. Kachin he kan um ahcun Kachin he kan kan i daw deuh Kawl nak khan. Nain Kawl kha kan hut kan tinak si hlei lo. Le tlangcung mi tlangcung pun kanmah le kanmah cu kan i daw deuh tak cu. Amah Kawl nak cun Kawl tu nih a kan uktu hramhram in uknak an kan tuah pengtu an si ting Kawl he kan hei huat ngai ve hna cu mu. Na an miphun huat si lo na khan an uknak an hruainak an mit tuah to ning kan huat bia kha si. Le Rakhine he mah hi an chimnak zeidang si lai lo ti. Rakhine he an thinlung chia ngai an bia ka chia tuk Rakhine he men an i rak cang ahcun an bia ka le an vai he a chiat ne an ro cang ahcun khi an si ca khin Kawl nih hin neknak phun deuh le vai phun in Rakhine cu misual an si zeihmanh tiah cucaah ho sila cu Rakhine cu Kawl nih kan pen peng hna hau timi lungthin an rawt hna cu Kawl nih hin an mino he cucaah Rakhine he an lungfah lo ṭha ve lo cu khatte cun an Kawl nih kan pen peng hna cu Rakhine cu an sual tuk le an kan thah dih an kan nawn dih la cucu kan sal an si peng la timi lungthin an rawt ve hna cu Kawl nih hin an mino pawl he mah kha Rakhine nih an celh ve bak lo a kal ning cu mu mah kha se cucaah cun atu tiang si ko khi atu Rakhine ahcun hruaitu pakhat bantuk ah an i neihmi anmah AA an hruaitu nawl an ngai tuk khi pa ti lengmang ko Kawl cu zeitluk ka zum hna lo ti ko khi mu Suci chu zong Suci cu ai khat ko a fung ai dang le si ti ko cu ani cu fiang ko khin a chim ve ko Kawl cu ka zum hna lo ti si ve cu bantuk Kawl nih hin Rakhine he khi vei phun in an ti ve tik hna kha phungthluk te kha rak chuak na sila dah ka ti ka zumhnak ah mah mah kha cu kai cu miphun pakhat le pakhat kar i i veinak sila ka uar lem lo ka hmang duh lem lo. Si ṭha ko a ṭha vei ah makha kha mi tampi an chim zungzal le a sullam tak le zei ruangah an ti hna timi kha ahohmanh nih a te sei kan thei lo tikah khan na thei ding ham ti ka van hel le khatiang na van chim mi ah khan tlawmpal cu a van fiang ko ting ka ruah le van hel ri ka duhmi cu ka hin AA hi nih hin kanmah lei hi an van kan nawr ngai cang le AA zong nih hin Palawa kha cu ka ram a ti Rakhine ram ti Chinmi nih le kan kanmah Chin ram kan ti ve le nangmah na hmuh ning ah mi hi Rakhine ram a rak si ko ti maw na hmuh maw Chin ram a si ko tiin thlah nangmah nih mihi kong ah na hmuh ning ah hin mihi pahnih hi amah Rakhine nih kanmah ram an ti kannih nih Chin nih Chin ram si ko kan ti le mihi tuanbia le a um kal ning hi nangmah nih na hmuh ning le ca zong ah na rel ning le tuanbia rak um ning zong kha ka han mi tampi zong nih an van na fian ve nak kha Chin ram a si hrimhrim ko nak zong kha chim ding ka van sawm. Okay, tin siseh mu. Vulei cungah hin ram Mirang nih an rak kan pen hnu in ram he takhan an then le cheukhat cu kan tiva le kan horkuang zo in an then, cheukhat cu kan miphun zo in an then, takhan ram he an rak then hna. Le ram pakhat nih miphun pakhat nih cu ahcun ka um la kha ka um la timi tluk i vawlei cung i a firmi le ai dawhmi biakhiahnak um lo. Chim duhmi cu atu Mizoram kan timi khi mu tuan deuh cun Lal Deng nih a rak kheng lio hin atu Bawm hrawnghrang tu kanmah lei hrawnghrang vialte fon ding a rak khel ko cu. Nain ani hnu India he tonnak van neih tikah India ram ah kan um la tin India ram ah um ko cu a kal ning cu mu mipi thimnak khan mu cu bantuk cun hawilan hawilan tem ka chim lan ma ti ka van chim ta la Paletwa he atu Rakhine le atu kanmah Laimi nih nangmah ta keimah ta kan i timi pawl hi cu bawm ko seh amah Paletwa data khan bak nih ho akum ka van philh sual khoika thlan an um la Rakhine hi la an um la Chin hi la an ti le mipi kha vote an rak thlak ter hna cu an thlak ter hna lo Paletwa mipi nih kan nih cu Chin hi la kan um la an rak ti vote tam tuk nih rak tei ca Chin hi la umnak si cu a kal ning cu mah kha kan upat hau mah ko democracy kan ti lengmang mi mah ko kan mipi nawl ngeihnak kan ti lengmang mi si ko cu a kal ning cu amah bak nih kan nih cu Chin hi la kan um lai timi biakhiahnak tluk a fekmi le ai dawhmi le kha tluk ṭhami kha um lo cu hriamnam hnom nih an chut hna lo Atu hnu tu ah hin Rakhine nih khin anmah ca zong a siseh cun an mifim zong nih khin Palewa kan ram sinak a sinak kong tuan bia hin tial lengmang le ka chimmi kha se tu kha Rakhine nih hin khet tuanbia hi palian nei le te hi ah hin zeilo thongkhat 700 90 kum riat kha kha khan zeilo siangpahrang pakhat hi an siangpahrang pa kha sal pathum nih an rak thah a thli thup in an thah tikah siangpahrang dang chuah hlan ah khan siangpahrang nupi nih khan anmah tuanbia ṭial ning ah Rakhine tuanbia ṭial ning ah nih khan a falte nu pahnih sawm in khan a zaam ti seh kha miu dingyao ji pi kha mu a zaam tak ti seh a zaam tak cun a va kal atu i kan nih nih zei kan ti Kawl nih Kalachai mit an timi amah Rakhine cun Kaspana mit an timi mu khi tlang thluan ah khin a um ee ti seh Kha kha tlang ah khan minung thongkhat thongkhat nak tam minung thonghra nak tam kha ai sawm hna i a sal pawl le minung pawl kha ai sawm hna cun khua va dirh ti seh siangpahrang nu nih khan khua dir cun a van um ani hnu ah amah hong tar tikah khan a fanu le te pahnih kha siangpahrang ah a chiah hna ti seh siangpahrang a chiah hna i khika hrawnghrang vialte kha anmah khen si ti seh le cuka cu an umnak ah cun zeilo he Palewa he mengkul hrawng lawng ai hlat ti seh Le cu tikah cun anmah kha an hung kar tikah pennak vialte kha kanmah nih kan lak ti seh. Kan lak le mah khi Palewa i thawhnak khi kanmah Rakhine nih kan tlakmi, kanmah nih kan rak kan penmi timi kha anmah an siangpahrang tuanbia chirhchan khan anmah mah kha an timi si anmah nih khan anmah lei kap in maw an chimmi se cucaah kan hmunhma ti kha an tinak se an mipi nih khin mipi ti tikah mifim cheukhat nih khin maw takan an mipi khi thluak an run ngai hna le Nain atu ka chimmi ka si ko. Thongkhat zakua 40 kum sarih hlan ah hin Chin Pyine timi le Yakhain Pyine timi a rak um rih lo cu. Yakhain Hill hi cu Kawl Kawl Bama pima aucho aucho tang i ummi Bucho Aung San tang i ummi khan rak si. Le ho zeilo Pinlung sa chau zong nih cun rak tel lo nak si cu mu. Le kan nih tu hi cu Chin Hill ti seh le ani hnu ah thongkhat zakua 70 kum li phoihsi pung in khan Chin Pyine le Yakhain Pyine ti kha um ko. Ramri ka ṭha te ai ṭhen. Cun a fiangmi cu Palewa ah hin thongkhat kum thong le kum 14 zei de caan ko ning ah Chin miphun he kan Chin miphun he so sisatong Yakhain hung kan se ti se. Cu bantuk cun Rakhine hi cu senga sacheuh hrawng Yakhain hung lawng an san tuam te anmah hi cu. Cu bantuk cun Rakhine tu ah khin kanmah Chinmi kan tam cu. Rakhine kanmah Chinmi kan tampi cu ca cun aw a rawk cangmi phoihsi pung ning in Chin ya wanci zong cu Rakhine ram ah umnak si cu. Rakhine ram ah Chin ya wanci kan nei cu maw kan nih cu. Chin ram ah Chin ya Rakhine ya wanci um lo. Rakhine can tawm te. Nain atu AA ral a doh ning ah khin le vei ruangah khin Palewa khi a biapi tukmi si. Bangladesh he India he pehtlaihnak cun tivapi umnak si. A biapi tuk geopolitics kan ti lengmang mi geopolitics kan ti cu zei kan ti la pathuai nai ngai yi ane tha a biapi tukmi si. A tha tukmi hmun zong si fawn. Ramdang he pehtlaihnak a tha cun titi sipuai mit zoh tik zongah a tha mi si tikah an mitthi ko cu cungin an mitthi tikah AA nih hin tharum in a kal tawn. Tharum in a kal. Tharum in a kal tikah mah hihi ka ti lengmang keimah ka ruah ning tiah AA hi ai timmi hi a ṭha ko, a miphun a luatnak ding ai timmi ṭha ko. Nain a miphun luat ai tim ruangah miphun dang a pawngkap kha zei rel lo in ha kan hnawh cun mah kha ai chir tuk te la. Bianabia ah Hitler kha German hrangah cun a rak ṭha tuk ko. Nain Jew nu mi hrangah cun a rak poi tuk fawn. Kha lio Hitler chan lio ah khan amah German minung tampi Hitler cu an rak uar, an rak thangṭhat. A hmaan a tuahmi an rak ti. Jew miphun tam tuk an thah hna zongah a hmaan ko an rak ti, an rak dirpi. An thluak kha an rak ṭual hna cangin. Ani hnu ah cun an von an Hitler hung thih hnu ṭha te an van kherhlai tikah cun anmah German lila nih ah hi kan rak palh tuk te kan mipi pe kan rak palh tuk ve hi timi tu i chirnak an nei cu. Ka chim duhmi cu miphun pakhat a dawt ruangah miphun dang hna kan hnawh i a kan vai si atu Kawlram Kawl kan doh bantuk in i doh khawh zong si te cu mah hi ram an kan chuh te tak ahcun a fiangmi cu aya atu ralhrang zeizong kan doh ti ahcun anmah Kawl miphun cu an dawt tuk ko hna cu Cucaah cun Ne Win nih cun ho Kawl ca vialte cu an kan cawnter, Kawl bak in an kan umter. Kawlmi si dih dingin biaknak pakhat si dingin an rak kan timh caah ho he thahrum in an rak kan kalpi caah ho atu tiang Kawlram he a ṭhat khawh lo i doh pengnak si cu mu. Atu a donghnak bik i dohnak si. Cu bantuk cun mi kanmah miphun kan dawt ruangah a dang kha hna ram kan ti hna cun mah khakha an hrang ah ṭha te la lo ti ka zumh ko. E hrang ah ṭha te la lo. Aye ti cun miphun kan dawt ruangah a dik lo tuk i thil kan kalmi kha khi a sik te la lo. Atu ah a fiang ko cu Palewa ka hawipa um, ka hawi tampi an um. Khayai hmu se pakhat le bang cu atu a zam cang. Ka chawnh nai te ka chawnh ko ṭha tein. Kha zeilo ah ka hmuh lengmang, media ka hmuh lengmang le AA nih Palewa hi la kan duh caah an miphun holh an holhter hna, an miphun ca an cawnter hna ti bantuk, ralkap an lak hna ti bantuk hi a hmaan maw nang a um pengmi na si le ani cu Palewa um peng. Miu ne hmu in khayen hmu si tiang kha Palewa um ka hawipa si. La ka hal ṭha ten ka hal le. Ah media i na hmuhmi kha cu a tawm tuk rih ti si. An kan tuah tak ko, an kan tuah to taktak ko keimah nih data zong ṭha tein kai ken, kai chiah cucaah cun amah ralkap umnak khi kei an umnak poah cun ka min hi a dang ka thlen e ti ka passport eh zei lo ka mu mapung cing kham cuti cun keimah zong kai thup nawk ti si data hi ka lak ca si ti si la ka chim duhmi cu kha bantuk in a thli thup in zir ngeihnak in thahrum hmang in kha bantuk an kal ah in khan kal li a neh hnu ah cun atu ka chimmi Palewa ah khin Chinmi 83 Yakhai nung kan ummi kha an ca kha cawn kawl kawl ruahnak si ko cu a hlan kawl pawl ruahnak an ca kha cawnter an biaknak luter neh hnu ah cun an thi ah khan Yakhai timi thi nunter khan i timh ko cu an nunter tikah cun a neh hnu ah atu ka chimmi kha nannih Chin ram ah nan um la Yakhan ram ah nan um la timi van um nolh seh law khi tikah khin anmah thi kha Rakhine ah nun a nun cang caah khan an nunter khawh ahcun Rakhine kan um la ti khawh seh kha ruahnak khan nei ko cu tu kha kha ca kan an thi kha thlen an tim ko na Chin thi kan Rakhine thi kha thlen an tim ko na cu mah kha a poi tuk mi si mah kha kha ca kan ho a hi cu a ṭha lo a ṭha lo nan rian ṭuan ning hi an ti lengmang mi na kan upa te nih an ti lengmang mi na si ko cu khate kha se la Palewa lam cung cu a fiang ko Chin ram ta bak si ko mipi nih kan cu Chin ah kan um la ti ṭha te bian khiah i mipi nawl ngeihnak i lak mi si Chin cozah nih rak ra lo Kawlram nih Kawl mi nih Kawl Kawl cozah nih nan nih cu um uh rak timi hna si lo Rakhine nih kanmah ta an ti ti khawhnak sullam zong um lo a fiang mi cu anmah nih khan data khan nih khan kanmah nih kan nih cu Chin ram ah kan um lai Chinmi kan si an ti caah i cu i fek ṭhup i a dirnak kha si ko khate kha se tampi kai lawm. Ṭha tuk. Si ahcun makha he bia van i pehtlai tiah ka ruahmi cu Pelawa cu Rakhine lei nih AA nih thahrum hmang in an van kan nam cuahmah i an thi Chin thi kha Rakhine thi a thlen an timh. Sikaw Chin hriamtlai ei timi hna nih Mah cu kan miphun Chin timi thi in Rakhine thi ah thlen an timh cuahmah. Mi hihi an va komh hna i atu Matupi tiang an van honpi hna. Falam zong an phakpi cang hna. Mi ahhin teh nangmah nih na hmuh ning AA nih Palawa lawng ai za ti lo. Matupi, Falam tiang an van ra cang. Mi kong ah teh nangmah nih mi hna pahnih na pehtlaih ning ah hin nangmah nih na hmuh tawk le na ruah tawk ah a ṭha a si khawh chung ning khin mipi an van fiannak ding ah Chin simi ko Rakhine thi a thlenmi a kom an kan komhmi hna le Chin hriamtlai Chin miphun luatnak ding caah hriam a tlai komi nih mi bantuk i an va komhmi hi nangmah nih na hmuh ning le na ruah ning kha aan chim ding van sawm. Okay. Tampi kai lawm. Atu tuan deuh ka rak chimmi ka si cu. A pengtlang ah hin kan ri tuk le kan nih cu a miphun pi nak a pengtlang kan ri cu. Cun nawlngeihnak ah hin kan ri fawn. Authority kan duh tuk, power kan duh tuk. Keimah nawl ngeitu ka si timi hriam bochan mu kan duh tuk, kan duh tuk. Le khat le ahcun mah hi ka ruat mi cu uh, ralhrang do cun si cio cio ko eh. Pakhat ka ruah mi cu atu ralhrang kan doh mi hi ralhrang cu kan do ko hman ko le miphun dawtnak taktak clear a fiang mi a fiang mi miphun dawtnak um bu te maw ralhrang kan doh siloah zei bantuk timi hi kai fiang ti lo keimah keimah aye ti ahcun Matupi kha Matupi a kotu hi Tama Chin si cu mu Tama ti ah kha ummi mipi nih hin atu Matupi ko hawi te zong um ko cu amah Tama ti minung pawl an um cu mu mipi nih rak ratpi bak hlah an ti bak ko hna cu an kham bak ko hna cu e cu rak ratpi hlah an ti ko hna An ti ko bu nain mipi nawl ngai lo in khan mipi duhnak zul lo in khan An pah chih ko. A kal ning cu. AA sawm in. An pah chih. Atu Falam peng atu thawngpang kan theih lengmang si hoi. Falam mipi nih kha AA cu rak rak bak hna hlah u. An ti ko hna cu mu. An ti tuk ko hna. Nain an duh ve lo le an i ruaih tho hoi. Kha caan ka chim duhmi cu mipi cungah hin dawtnak kan nei te tak maw? Siloah uknak kha mah nih mah pengtlang kha van tei hmasa di cu i mah nih uknak kha van lak riangmang i power ti ahcun nawlngeihnak a thawtnam maw an duh siloah mipi sining mipi duhning kal ko seh timi thla zei thla ai pai timi kha tu hi ai pai mi si. Mipi nih tu rih hlah u an ti hna le an kir tuan deuh ah Falam zong tuk an rak tip ko si si nih mu mipi nih a tu rih hlah u an rak ti hna le an pastor te an rak kham hna khat lei ah khi US ummi silom tin tin kan an i tlai atu ah Yakhain cu ko hlah u an ti kum an kawh hna na tuk ding an van ti fawn le cheukhat an mifim le an mithiam pawl le misikho deuh pawl nih he an au hoi lo tuan deuh kan tuk lai ti le Falam maw khong nan tim nan kan nih sawh ve he an ti atu ah le kan tuk lan ti le e man tuk zeihmanh an chim hoi ti lo a tuarmi cu mipi khan si hoi ka chim duhmi cu Laimi hi mi fimthiam kan tampi ko le kan fimthiamnak hi a pengtlang ah hin kan zitter ko rua hlah maw timi kai fiang lo ko cu a dik lo kan ti cun do ahcun do ve ding si ko tuan deuh ah kaan timhmi nan duh lo cu atu zong duh lo ding si ko so se mipi nih ngap ti dir hmuh ding si ko nan duh le i tain ko use te nan shalom shalom ve zong i tain ko ri in atu cu an mifim nih khan ngap an dai ko cu phone in kha ca kan ho atu ka ti mi cu pengtlang lungthin ah kan ri tuk ri a miphun kha kan zoh lo cucaah cun mah kha pengtlang lungthin kan rit tuk tikah khan pengtlang khan nawl ngeihnak kan duh cang kanmah le pengtlang cio ah kanmah le pengtlang nawl ngeihnak kan duh i kanmah thazaang nih a si khawh lo ti kan i hmuh tikah khatlei kha sawm ti lo unau kha kaltak riangmang in a dang tu kha heh kan va roih hna kanmah thazaang umnak dingah kanmah nawlngeihnak kan hmuhnak dingah kan mipi kha a hmaisa kan chia ti lo mah kha kha an nih le van ṭhat an ti fawn i an an lan cawng si cu khi tlawngpai ti khin va kal thluahmah i an sipuai tuahnak lan cawngpi si cu khatlei nih van ṭhat ti rak si fawn tikah atu ah Palewa an tuarnak nan theih tuk Palewa an tuar tuk caah Palewa Autonomous District Council timi nih Palewa ai an kan tuah to ning a fak tuk ti cathanh an chuah le an chuah le cangkan khat lei pawl nih an timi cu mi rak rawl an si mi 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 tlawmte nih hi thawng hi an thanh sawsawh mi si an ti le e he an tanh cu aw a si si lo mi hawikom he kan thiam hau e nan an i kom kha a a sual a sual lo ka ti ka chim nuak si lo hawikom kan thiam lo ahcun ani nu kan mah ca kan miphun pi ca kan ṭihnung tuk kha tiang tiang kan tuak hau atu cu kan hawikom kha hawikom bawmtu ding i kan sawmmi kha Pathian ka bia ngai thiam seh. A biak in kan biak cang hna cu. A biak in kan biak hna cu. Mah kha si lo cu. Miphun kha biapi deuh cu. Miphun pi kha biapi deuh. Palewa pa a tuar cu Chinmi kan tuar si. A kal ning cu. An zia kan theih tuk ko. Tuan deuh ah zeilo zong nih rak chim kha an an rak chim kha mu. Thongkhat zakua 70 hrawnghrang 80 hrawnghrang ah Rakhine le Falam peng Falam buainak rak man ti bel kha mu nu pakhat an rak tlaihhrem caah an rak buai minung tam tuk kale sizung an kalpi hna an rak ti mu Rakhine pawl kha tuanbia zong um ko cu mu a kal ning cu kha si ko mi khat le kha tluk pale an tuar dak zong kan theih ko mi kha a miphun tu ah i fun ko si miphun tu ah kal ko si timi zong keimah ka peng ah keimah ka lal khawh ve nak hna tiah hawi kan vai ser kan ser tha ko nan kha kan hawi kha kan miphun e cuai kan thlai kan miphun nak anmah kha siangpahrang kan chiah deuh cang hna kan mipi nak anmah kha kan ṭihzah deuh cang hna kan upat deuh cang hna kha si tikah khan miphun kan daw taktak maw miphun hi kan daw taktak maw timi hi ai fiang cang nawl ngeih duh ah thla miphun kan i dawtter kanmah nih power neih duh men ah maw authority neih duh men ah maw miphun hi kan bia kai kan i dawtter timi kha biahalnak kan neih cang hau timi te kha siseh tampi kai lawm. Ṭha tuk. Special bak si. Pei ah makha makha atu kam khat ah van peh ka duhmi cu tuan lio i CC nih Falam Falam ralhrang kah lai kan ti ah khan mi tampi nih cun Facebook ah pastor an si zongah mifim thiam deuh kan timi hna kha an zai ngai. Sihmanhsehlaw atu ahcun dai dipdep tein AA khan luhpi. AA luhpi zong kha an phelh. Na belte in ka media cun kei cu ka langhter peng, ka phelh lo. Nan na phelhmi kha na phelhmi kha ka rem lo ruang khan ka langhter peng. Mi ah an chimmi rihmi cu ramchung lei new nih reporter pawl nih an chimmi cu Lungpi khua ah hin an tlongleng le mi hi zong hi an taksa hi a ṭawm ngai, an taksa hi a der ngai. A ruang cu rawl ei hlah sehlaw mitkuh cim lo um hna sehlaw mikhi khi ral an doh hlan in hi an lo an ti. A ruang cu amah CNDF lei Chin Brotherhood lei zong hi tlawmpal cu Matupi ah khan an cawh tikah khan an pek lengmang hna i si zong hi an tawng pah cang le nu le pa zong nih kan theih hau mi cu kan fale te kan nau le te miphun dang he thil ṭhalo tuahmi he an i komh si ahcun zakhat chungah 80 hi cu an rawk ko lai. Kan miphun chungah kan Chinram ah sitawng le a herh lomi thil a tawngmi thurhnawm a tawngmi kha an karh chin lengmang ti kha a fiang ko. Cucaah cun nu le pa zong nih ral, ral doh kan duh ko, SAC ralhrang tei kan duh ko, sihmanhsehlaw a thianghlimmi le do a tla deuhmi kha i kom in ral doh ṭi i tei khawh ding kha a biapi. Nu le pa zong nih ka hin van thei u ti kha van theih van chim chih zong ka duh. Si ahcun atu AA nih hin a van nawl cuahmah le Matupi in Lailenpi in atu Falam lei van a van hong cang. Si ahcun kan Chinram mah tluk Chinram a fate kan timi te hi Chinram hi kan i ṭhen ko cang lai lo maw? Ai ṭhen ṭhek ko cang lai lo maw? Timi hi keimah ka ruat ngai le nangmah nih teh ai ṭhen lai lo ti ma na hmuh maw? Ai ṭhen cheu te ko lai ti na hmuh ning Chinram hi hmailei ah ai ṭhen cheu te lai maw? Chinram ai ṭhen cheunak tu si te lai maw? Atu ralhrang kan do kan ti nain Chinram tu ai cheunak malnak si te lai maw ti hi van hal van hal ka duh. Oh, atu ka van chimmi kha si ko. Hi bantuk ram a buai lio i ral kan doh lio ah hin ane hnu ah ral tei hnu ah cabuai cung i ṭha te bia i ruah khawh lo i ram an ser lo ahcun ram he ai rawk bak. Ai rawk ai rawk ai rawk ai rawk taktak khi si ai ai hlip phuak kho ti lo. Ai ṭhen cheu dih tawn. Ai vaivon dih tawn. Nain ṭha te ralhrang tei hnu i bia ruah khawhnak cabuai cung ṭha te bia i ruah i kal khawh ahkhan cun ram he ai sersiam ṭhan ko tawn in. Le atu ah Chin ram ai rawk la maw rawk lo timi cu hmailei kong cu ka chim kho lo nain atu hmanh ah khin phoih hnih phoih hnih cu an um cang cu phoih khat nih khin le Chin state kan chuak la le zei lo state ti bantuk mu cun khat lei ah ti nih le kan nih cu kan chuak la le khat lei he kan i fonh la le cu ahcun kan dir lai ti bantuk khi a um cang cu atu hmanh ah khan ideology kha ruahnak kha um cang cu tuan deuh zong a rak um cang cu mu Le atu kha cu thawngpang ṭha van simi cu ZRA le atu CC hna cu biaruahnak an van nei le zeidah an lawh te la. Annih zong tuan deuh ahcun khi khi ka peng le peng pahnih khi chuahpi te khan kal i Chinram khan chuah i zeilo kha an rak timhmi si ko cu Zo state kan ti la maw Zomi state kan ti la hme kha bantuk kha mah te um kha an rak timh ko cu cun an biaka zong khin um tawn an mifim cheukhat nih an biaka ka ngaih tawn le kan holh zong ai dang kan sining zong ai dang Cucaah cu kannih cu kan i fonh lai lo timi chimmi an mifim pawl an um tawn anmah holh in maw ka ngaih tawn le le kha bantuk ruahnak tete kha tu kha um lengmang. Cun khatlei zong atu si ko cu atu zeilo lei zong cu mu kannih cu a dang ah kan i fonh la tang kan kal la timi ruahnak um an um ve cu mu le ka chim duhmi cu atu kan buai lengmang kan ri ka ti lengmang mi a pengtlang khan kan ri lengmang ka timi ka si ko cu kanmah pengte kanmah Trip kan ti lama miu nuai su te kanmah miu nuai su te he adang te kan um la kanmah miu nuai su te hi timi le kanmah data miu nuai su data kan timi nih khan miphun pi kha riantuannak kha a vaivot lengmang cu le mah kha kha atu ralhrang kan tei kha lungthin kha um peng i a Chin timi tu kan i fun ko lai Chin timi kan kal ko la ti si loin kanmah miu nuai su te kanmah peng te kanmah tlang te timi ruahnak a um lengmang si ah kan cun atu cu hriam he tlaih si cang caah olte an thlah ti la lo a fiang ko homan olte an thlah duh ti la lo hriam tlaih hriamnam a thawt nam theih cang hnu ahcun le kha tikah khan kha lungthin kan thlen khawh a Chin mi tu ah hin Chin ram tu hi kan ser la bianabia Rakhine hna cu ko zeilo Rakhine rampi kan ser la ti bak ah an nih cam mipi kha an lungthin kha um cang cu mu kan nih Chin ram tu cu takan si ti lo kan mifim thiamthiam tampi zong nih kha si lo khan kanmah pengtlang te kanmah miunuai su te timi ruahnak in khan an kan vaivuat lengmang mah kha kan thlen ta hrimhrim hau kha kan ruahnak kan thil ai thok mi cu ruahnak ai thok ko cu kan ruahnak kha kan thlen a si ah kan cun a ṭha ko la kan thlen lo a si ah lamtung cun cun a buai ngai la cun Laimi he Laimi kan tuanbia tampi a theimi nan um kai kei ka theimi tawmpal pahnih ka te cu zeitik hmanh ah Laimi a rak i funtom mi kan rak si bel hoi lo cu poinak cu mah le ram uk bawi cu kan rak kal cu kan rak kal tikah cucaah cun Chin pennak timi kan rak nei kho lo cu kan tuanbia cun Tiluk ah cun kan rak nei e nain Kawlram kan phanh hnu ah atu Chin Tuan Hrawng ALD Chin mi tam tuk cu mu Nain kan rak i fun khawh lo tikah miphun pakhat timi kan rak i fun khawh lo tikah ralṭi ah kan zaam, a dangdang kan zaam le kan miphun an tlau le an neh hnu ahcun ka nu le ka pa cu Chin min rak si nain kei cu ka si ti lo timi an tampi cu. Atu ka le ka baw hrawng zong kan tampi cu. Ah ka pi le ka pu cu Chin pen rak si cu ti hrawng maw ayu yo nei hrawng khi maw. Le ka chim duhmi cu a hlan lio te khan kan miphun pi timi ruahnak nei lo khan kanmah le cang ai khawh cio kan rak kal tikah khan kan miphun kan vaivuan bak kan rak vaivuan tuk. A tam pawl kan si Kawlram ah hin a rak pha hmasat mi hin Chinmi a tam pawl kan si nain khati khan kanmah le cang ai khawh kanmah le pengtlang kanmah le miu nuai su in khan kan kan pawl pok cio caah khan miphun pi pakhat ah pennak pakhat ah kan um khawh lo tikah khan kan tlau bak. Le atu zong cu si ko atu zong ah chanthar fimnak kan ti nain a pengtlang a miu nuai su ah kan ri tuk rih kha bantuk kan ri tuk i kan thleidan thiam lo i mah kha a ṭha lo tiang sau ṭha ko nain a zatawk um cu maw miphun pi he tahchunh tikah khan kan tahchunh tik i khat lei tu kha fak tuk i kan rihter miu nuai su le a pengtlang tu kha fak tuk i kan ruah i khat lei tu kha fa tuk kan ruah khan cun kan vaivun kho ko a kal ning cu cu si lo i miphun pi tu kha atu i Chin naingan ro kan hei ti la maw Yakhain pawl cun Yakhain naingan ro kan kan tuah lan ti le maw man ni cu maw le kha bantuk i ruahnak miphun pi ti ruahnak kan neih ah khan cun ṭha te ko la le a poinak cu kan mifim ai timi ka fim ka thiam ai timi nih hin kanmah le pengtlang le mi su kan ti ah khin miphun pi khi zei ah kan rel tawn lo le mah khi a poi tuk mah khi a poi tuk khate kha siseh hmai kong kan thei lo nain kai keimah ka hmuh khawh tuk. Siseh ka lawm. Si ahcun hika hin request um le biahalnak a van kuat mi cu an van kuat mi cu Khampat khua NLD lei maw re India ram nak an zamnak a ruang zong kha zei ruang ah dah an zam hote ruang bik dah a si ti zong kha va ka hal piak law tiah zaangfah tein ti. Online online in biathli chim phung si lo nain biahalnak si le mipi mipi ṭihzah mipi kan ṭihzah hna ca chim ko ning maw biahalnak si cun Khampat hrawng kha voikhatnak kha ral an rak zam tak ko. An zam. Zeirong thlan zam ti ahcun atu Khampat le Tonzang kar ah khin tlang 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 thluan si cu Chinpi nih Tonzang ah khin khi tlang van nawn ah khin van chim ko ning mu biahmaan si ko caah khan te CNDF nih hmun an rak khuar. Hmun an rak khuar i zeilo Buangkung vatlang kan timi ah hmun an khuar. Hmun an khuar i an um. Le mah khakha khika hrawnghrang ummi nu cheukhat kha tlanglo an kal, zeilo tlanglo ti tikah dihang an hrawng. Ramtang ah maw an hrawng an va hmuh tik hna ah e ai ralkap an um cuang ti tikah khan kan timi cu za mu rak palik sakhan kan kah lai he an rak ti hna. An ti bak mi hna si. E cun keimah kha kha te khan ka si ka theih cu mu. An timi nu zong ka theih, aho tu si timi zong ka theih ko. Kanmah chung tho si ka theih. Le khan i khan elo ti a tlung tikah biathli ka thuh a ti ko na khan bia le thli tim cu a van zam ah khan cun zei thli si ti tikah a dihang hrawngnak ah pei khika ralkap an um le cun cun kan kah hna la nan duh le zam kan an a ti ca pe an zam cu ti se elo ti si le khan zam lul kha si cang ko India lei he vei he kale lei he zam lul cang tikah zei thla si ti kan hal tik hna ah hi ruak pe si cu ti si tikah ah hi cu tha lo ti dia data khan pawl nih mu kha ka umi mi nih khan kan sining nih a phan rih lo kan hriamnam kan minung thazaang nih khi ralhrang khi va doh ding in kan sinak nih a pha rih lo kan i sersiam hau rih nan kah hna cu kan duh lai lo hi rih in kanmah thazaang van um ta seh deuh in a terh in va terh hlah sih kan mipi pe an tuar la cu ti kha se tikah aw an ti ve le an kan ṭih ve le te ta khan kha cu dai tein um la ne hnu cu an hong kir ṭhan an kan vaivonh bak voi khat kanmah lawng so ka le hrawng kan vaivonh lengmang hna cu ka chim ko lang ral kan doh tikah hriamnam hmuh kan duh tangka hmuh kan duh tikah hmuh kan duhnak khan mipi kha harsatnak kan pek hmasat hna cu poinak cu bianabia ralhrang doh lomi hna he kan kan tei lo ding a fiang tukmi kha kan va kah thulh hna mah kha online he kan tar ral kan do tangka hong kan bawm u cu ahcun kuan cawknak kan ti kan vei mipi khi ka rak tuarmi kan rak tuar tuk rih an thazaang um lo bu an va ti an va terh tik hna mu a terh kan terh hna cu kha kan kale hrawnghrang kale khuate hrawnghrang ke ai rawk tuk nak si tu khi mu le ane hnu ahcun NUG le KIA an rak ra KIA le NUG an rak ra KIA hruai nang kal le CNDF cu an rem hna lo Kachin nan ṭhawl hna NUG nan ṭhawl hna kale ka bua khin zeilo anmah sin ral do an duh lo an duh hna lo zeiruang si cu ka thei lo ka chim lai lo an ṭhawl hna voi khat cu an rak do tak ko a hram tok ahcun an do ko hmunkhat an do ko hna KIA hruainak tang mu na ne hnu ah khan an ṭhawl hna an ṭhawl hna ca kan atu vakok PDF zong kan chuak i adang an umnak si cu La khi rong rang khe kan mah hmun ti cu upper Chin Dwe kan hmun ti uknak kan lak kan ne pakhat zong nei lo. Khi ka kham parung pakhat ma kan uk lo amah kan uk an hei ti cu. Online tu rak he an chim mi cheu kan nih a kan uknak pakhat ma um lo atu tiang ah kan mun ma se ti khin ve ma an rak zamnak te kan paper kan kan chim mi se tampi kai lo. Siseh Makhan na bia ha van ten ta ka dum cu CNDF lei nih khin ziah khika hrawnghrang khi Upper Chindwin ti khin an ti le kan hmunhma an tinak a sullam hi zeithla an hmunhma a sinak ti kha van hel le van fian awk a ṭha hnga ma? Mah kha biahalnak A poi lo eh va ti awk ve si ko kan nih zong cun Chinland zong nih cun kale ka baw cu Chinland chung kanmah ram an ti ve ko cu kan cu nain lettuai taktak ahcun NUG nih kan hmunhma si an ti le an hong le NUG le KIA an hong le kanmah hmunhma si an ti le hohmah an holh ngam lo. Kal ning cu kan min tu khin cun kanmah hmunhma vei kan ti cio ko nain aw khi kan tinak cu kale ka baw hrawng cu Laimi kan tam tuk cu aw Benabia Tidim lei zong nih PDF Tidim lei zong nih kan hmunhma ti khawh ve ko. Tidim lei pengmi an tampi ve cu. Cun Falam pengmi zong tampi ve, Halkha Thantlang pengmi zong tampi ve ko cu. Le mah kha kan hmunhma tim ka sualnak um lo e nain ka chimmi cu hrakhrual tun khan uknak kan lak kanmah nih kan uk hei ti bantuk kha a si lomi tu kha cu zaangfahnak ten chim duh hlah seh. Data khan kan um kan theih ko kanmah nih. Atu ho man kan uk lo. A kan uk tu cu NUG NUG hruainak a kal lai in NUG nih hruainak kal nan data khan ah kan i thim palai kan i thim hna. Khan khan kan uk ko. Nain lungchung i tu ka cu KIA nih kan lak piak. KIA nih kanmah nih lungchung cu kan lak piak ko hna lan ti le okay tha tu kan ti le KIA tu nih tha tein kan lak piak ko. Nain uknak tu cu data kha mipi nih uk si ko. Aho khi Chinland zong CC zong nih kan uk hlei lo. CN zong kan uk hlei lo. Kanmah te kan uk ko. Na belte khan khi Facebook le vei le vei kan media kan rak ruang khan kanmah nih kan uk kanmah nih kan nak kanmah ta se kan hmunhma timi kha cu a si si lo mi si ma kha cu hman lo ah tha te kha. Si ahcun ka hin Chin kan Chin ram ah CC um, Chinland Council um, Chin Brotherhood um. Le nangmah na hmuh ning ah mi ah hin khuazei thla ah hin dah kan fun deuh ah hin a ṭha ko tiah na ruah? Chin Brotherhood ah maw Chinland Council ah? Le makha a ṭhatnak te kha i fun a hauhnak a ṭhatnak te kha zaangfah tein a point kha vun chim chih te la. Tin siseh atu tiang zong thla amah le amah khi an i pehtlaih khawh lo an i ti khawh lo timi pakhat te mu. CAGCC khan ai rawk le ne hnu atu khin a van kal le khatlei brotherhood pawl nih an timi cu an phung le hram hei ti bantuk vei pakhat man a ṭha lo an ti cu bantuk kha bantuk an ti an chim he online an chim ko hmaan ko khatlei nih le i tong hna si an ti peng ve le khatlei nih le a si kho lo an ti nan rem lo cu an ti nain a fiang mi cu kha lei phoih nih khan kha an phoih si pung ah maw si an i hruainak maw si si lei mu a ṭhat lonak an duh lonak ah sadan pakhat hmanh an piuh lo tu tiang ah kan thei lo mipi nih sadan ṭha tein piuh su hna seh mifim thiam an um ko te mifim thiam tampi an um ruahnak petu mifim thiam an um kha nan phoih si pung ah hi bantuk hi bantuk hi pakhat hi pahnih hi pathum hi pali ti bantuk ka mu cun atu ralkap nan hruai ning ah hi bantuk hi bantuk timi an duh lomi a si kho lomi an ti an ruahmi kha ṭha tein saram piuh su hna seh mifim thiam tampi um ko te kawl thiam mi zong mirang holh thiam mi zong tampi ko kawl thiam zong tampi ko cu te zei thla tuah khawh lo ṭha tein tuah hna seh ca lungthiang tak ahcun tuah hna seh law mah kha kha anmah CC lei an zumh hna lo mipi hong kan chim hna seh online cun statement chuah chan cak tuk ko cu chuah khawh si ko cu kha mipi zong kha CC kan i fonh duh lo nak cu hi a ruang si hi zoh ve mipi nih bia khiak u kan i fonh awk si ma si lo zei thla nan ruah an kan ti awk si ko mipi kha pakham an kan ti fawn lo mah kha kha kan duh lo an rak hrawl tuk an vei tuk ti lung ten khan an ti tung a puan kha an chim duh tung lo zei ruang bik ti kan chim duh tung lo an duh lo na rem khawh si phoi si bung che ka um timi cu cauk si ca cu duh le khe ni khawh si kan i funton nak kan i funtom khawh nak ding cun kha phoi si bu zong hnawm pong hlon khawh si a kal ning cu a mi kan i funtom nak ding ka si kan i funtom nak ding ah a kan dawntu zei thlah point zei thlah meng point si timi kha tu tiang chim lo a kal ning cu a poinak cu kha chim na seh ma kha chim na seh law CC lei nih rem awk kha rem ve hna seh cu an rem duh cun CC kha an dik ve lo kan ti ko hna la ya mah cu rem awk si ko te mah cu a hmaan ko te ya mai nan duh ve lo kan ti ve hna la khawh in atu cu kha bantuk kha um ti lo a meng punpi piatana problem pi ai thoknak ka zei ruang si timi kha a um lo bia ka so in online so in he ral i do kha se ma kha kha ngakchia len te chel a lo Upa upa lungfim pipi hriamtlai pipi miphun ram le miphun le ram ca rian ka ṭuan timi dirhmun si lo ma kha mifim thim ca cun chuah hna seh statement ṭha statement nga cu Sadan ṭha tein chuah hna seh an duh lonak ṭha tein chim hna seh atu cun chim lo tikah khatlei le an fun ko cun pakhat um rihmi cu khatlei nih le ah kan i tong ko hna unau kan si ai then kho kan si lo hmun ka kal a kal ding kan si an ti lengmang hna nain a donghnak bik an ti rihmi hna hna cu khatlei nih an timi hna cu ca kan kuat hna le kan let duh ti lo zei kan rel lo ti si hoi cu ahcun pakhat ummi cu pakhat le pakhat bia i ruah lai ah hin hriamtlai hriamtlai si ah maw si ram khat ram khat ah maw si lo si la pakhat le pakhat bia i ruah lai ah hin kawl holh kan chim la cu cing kan tatchet a um ahcun bia ruah khawh si lo cu cing kan tatchet a chia hmasa tu nih khan ton an duh lo caah a si ka chim lai Khin Nyuh chan lio ah Kawlram kong in maw a tawi bik in maw Kawlram kong a naih bik Khin Nyuh chan lio ah vawleicung pumpi nih an ti tuk kha tlangcung mi remnak na tuah si kho lo an ti lengmang na tuah si kho an ti lengmang nain Khin Nyuh cu a fim ve le vawleicung kha deh a duh hna deh a duh hna le tlangcung mi kha he ca kuat hna kai tong hna la kan vei hlan la tiah ca kuat hna nain mati mata le ummi cu cu cing kan ta chet a chiah ta peng cu bantuk kan i ton lai cu bantuk kha bantuk nan tuah ta la cucu nan tuah timi kha um peng ve a fiangmi cu khin kha ton ngaingai kha duh lo nain vulei cungpi kha deh a duh ve hna UNP kha deh a duh ve ton ka duh ko hna nain anmah nih an duh lo ti lei khan lak kha duh ve le khat leipi vulei pi theih lang khan a thli thup te khan khi sikan chet cutin kan tat chet sikan chet kha a chiah lengmang tikah hriamtlai nih kan le kha um ahcun a hi cutin kan tat chet cun kan i ton khawh la a si kho lo an ti lengmang le ton lo um lengmang an i tong thul tom pa la a piat thul a piat lengmang le a neh hnu ahcun ting sing chang hong chuak ting sing tu nih cun fiang tein Satan a nei kan ti la ma zei ka thei lo zeihmanh kan tat chet a chia duh ti lo zeihmanh kan tat chet hna seh luan luan la tein kan tong hna la atu kan um kan tong hna la biak ni che hna ti la ai tong tak ko la NCA zong cu le an rak thut tak cu mu na tu ca hei rawk cang hmete ka chim duhmi cu ton taktak Satan a hman kawl Satan a hman kan neih si ahcun cucin kan tat kha um awk si lo an nih cu cucin kan tat an chiah cu an chiah tung khat le le an kan tong duh lo khat le le cang kan le duh lo an ti cung mipi kha an kan deh cung ton duh te ma kha cucin kan tat kha um lo ten atu zalong te khan i tong ko hna seh i ruah hna seh Anmah lawng kan i ruh kho lo ti cun tapa ci zong sawm ko hna seh. Anmah lei tapa ci minung pahnih thum maw kan i sawm ko hna seh. I ton khawh si, i ruah khawh si. Na belte Satan a kawl kan si, Satan a hman nei hna si. Cu cin kan chet te pawl kha um hau lo. Dawtnak taktak miphun khat kan si ti rian tuan kan duh taktak ahcun kha bantuk a hnawmtam tukmi ta ci pawl cu kan ti lengmang mi a hnawmtam tukmi cu cin kan chet te pawl a hlan i kawl ralhrang pawl an rak hman mi khing te pawl an rak hman mi kha kan hman lo awk si a kal ning cu. Satan a hman tein ton khawh si ko, bia ruah khawh si ko te zei si lo nak kawl kawl ralhrang hmanh cun me tuan cun bia nak ruah hna cu mu ke atu ai rawk hlan kha mu miphun khat simi ai neih te mi i ton khawh lo nak sullam um lo cu cu cin kan tat belte kha um lo hau kha bantuk ca um ah kan mak cu a thli thup a hnawm tam mi si ai tha lo te se Cia cun mi ka cu ma ka cu mi nawl si ko le mu ka chim duh mi ka cu na biahalnak cun khol a funa ti si ko cu nain ka chim mi ka cu sining kha ka van chim kha kan mipi khan bia khiak ko si aw zeitla si tak timi kha kanmah tein ruat ko si ma kha cu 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 a lobby hna ka lo sual la. Si ahcun hika han van hal rih ka duhmi cu an request le CB nih a sawmmi hna AA he hi Chinram caah atu an van kai lengmang tikah harnak a kan petu an si lai maw timi kha zaangfah tein van ka hal piak lo tein. Harnak an kan petu si la maw ti cu Paletwa cu a pek cang hna cu a hlanpi kan pek cang hna cu ralkap a hruaitu tiang zeitluk tiang khin dah a ti zeitluk tiang dah kal an timh le harnak a kan pe te lai maw ti zeitluk tiang khi dah mihi CB nih ai sawmmi hna AA nih hin Chinram ah zeitluk tiang kha dah kal ai timh le a timi kha. Okay. A fiangmi cu AA nih hin a lan cawng si cu atu Matupi khin va kai mu a sipuai lan cawng si a zei sipuai ti cu namah ten tuk ve ko khin a kal le Pakistan lei tiang khi a kal an sipuai khi khi tiang khi a kal khi Middle East lei tiang khi va kal cu an sipuai khi an thu pho ngai cu kha ca khan atu zong kan cah tuk nak si tangka lei ah mu tangka lei zong an cak ngai nak si cu ma khi khi ti cun an sipuai kha sipuai timi cu nan theih ko cu olte tangka hmuh kan duh ahcun olte hmuhnak cu um ko cu aw kha pawl kha si tikah khan mah kha khan duh kha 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 zalong te khan thil tuah khan duh ve mah nih khan pakhatnak pahnihnak ah Kha an duh tikah khan atu kha an van nawr thluahmah cun an duh rihmi cu a fiangmi cu atu anai caan chuah cu statement a herh lo tukmi Matupi cu kanmah te kan i uk kan i hruai a hmaan ko la duh lo va ko nain a khun ummi kha zakhat mipi an lak hna cun 80 cu e sin a kal hrimhrim a kal ning cu Chinmi hrang a kal ti lai lo a fiangmi cu data khan hrang a kal ti lai lo mipi thazaang kha khatete kan mati mata te ko mati mata te khan ai si cu mak kha kan ram mi khun an lak mi a khun an lak mi kha amah nih an i lak la cu a kal ning cu zakhat ah paku rong hrang kha kha ka hriam tlai kha tawmpa an pek na la adang ko amah nih lak ko la atu ah ral ral doh ti tikah thumen nan khi mihrut si lo cu mifim ho si cu ven a hruh lo ca a lak kan cun ral ca a dohter hna la lo cu a ralkap pawl cu a ca hlawknak ding lo cun zeihmanh a tuah lai lo cu a fiang ko cu a kal ning cu a ca hlawknak ding Rakhine aimet an ti lengmang mi kanmah Rakhine miphun luatnak ding le veinak ding ah hi Chin ram hi lancawng tha ti a hmuh ca khan a ralkap pawl cu nunnak cu a pekter ko hna cu a fiang ko cu le zeitluk tiang hna an kan pek la timi lam tung cu ka thei kho lo nain miphun dang a simi hrat nih cun kanmah miphun bantuk cun an kan daw lai lo ti cu a fiang ko. An thi a lut tuk cang kanmah Arakan hrangah timi a lut tuk cang tikah atu ka chim ka tuan deuh chim tuan hi cila nih a miphun a dawt tuk miphun dang hnahnawhnak a pek hna. Mah kha a pek lio hna cun a poi an chia lo amah miphun nih an rak chokhan tuk ko an rak amen tuk ko a neih hnu kan palh ti ni theih. Atu zong cu amah Rakhine ram ser duh ah miphun dang a innpa hna kan hnu ah khan cun mah kha a poi tuk la cun a fiang mi cu kan hrangah hin kan hrangah hin Chinmi hrangah hin Kawl ralhrang le AA hi zei kan ti la kanmah Chinmi hriamtlai tuk cun dawtnak cun nei lo ti cu a fiang. Fak deuh ka chim si ahcun kan hrangah AA hi ralhrang si kho ve ko an si kho ve ko. Atu cu ral doh lio si caah an zia a lang thu kho rih lo. Palewa an lak bak in an zia lang. He anmah caan cawnter hna. A caan cawnter hna online ka theihmi si lo aw. Khi ka ummi te ta kan cu phone ka chawnh hna cu ka hawi tein um cu. Cucaah anmah sin direct ka theihmi si. Caan cawnter hna, a khun an lak hna, anmah e hrang an i lak. A mipi hrang an lam sul maw zei maw pitu cu hrang an hmang ti lo. Ka chim duh cu ral an tuk tikah a hlawknak um lo zeihmanh tuah lai lo. Cucaah cu atu zong a hung kaimi zong online an chim lengmang chan capo ngakchia biachim ahcun khi zeitimaw zeitimaw thil zong a cang khomi si ko. Tuan deuh tuan bia rak um cang. Falam Vangkau tlang ah nu an rak tlaihhrem cang voikhat. Chinmi hin tlaihhrem hmang kan si theng lo cu. Annih cu miphun dang si tik a poi an chiat lai lo. Kan cu Chinmi cu nu kha kan far te kan ti hna kan dawt hna cu. Annih cun amah Rakhine kha an far te an si ve tikah kan nih Chinmi nu kha cu an far te an si ve ti lo cu. Kawl hang tuahsernak he kan a si kho te ko. A kal ning cu si kho lai lo kan ti kho lo cun a si lai lo kan ti fawn lo cun a poinak cu atu ka chim sa khan ral doh khawhnak dingah thil ṭhalo an hmang tawn. Hi an hmang mi hi online ka theihmi si hawi lo. Palewa i ka hawi ti tho tho ka hal hna. A hmaan ko ka ti amah nih. A hmaan ka ti caah kei zong a hmaan ka ti ve ngam. An hman tik hi pawl hmanh ah hin cun minung ruahnak lungthin hi conscious kan ti la maw zei kan ruahnak kha ai rawk tikah hin a ṭha lo mipi hrangah a ṭha ti lo mah kha kha. Cun hi bantuk hi si ruangah hin miphun hi an rak tlau tuk tawn. Pakhat te tete kan chim la maw kale ka bua khin hi ti miphun ka huatnak ka tinak sak bak lo aw tuanbia kan chim na la Thado timi miphun he atu Thado zong CC an um lak he miphun lian tuk an rak si miphun rum tuk an rak si an rak rum tuk thil an rak ti kho tuk mifim midawh an rak tam bawlung chuih thiam thiam an rak tam tuk Motor man i duh tuk an rak nei kha lio kan thong zakua sawm ruk hrawng hrang mu khan mu an rak nei kho nain a poinak tu cu an fal tikah CI an tong. CI an tong kan mang ngakchiat lio man ah hin ei ani fapa cu ka khin inn cung it ko khi ti si. CI bak nih a hrawh hna. Si bak nih a hrawh hna le atu ahcun kha khi ka hrawng hrang mi ka le ka bo hrawng an tla bak cang. Ani ani hrawh ani phuak lo ai ti cun generation khan tlau cang cu. Le atu ka chim sa kan atu zong cu cheukhat cu siam hmang ca hriamtlai cheukhat cu sim hmang ca mah kha kha kan mipi sin i a lawn ve sual ahcun kan mipi nih an hman ve sual kan mipi sin i a phak ve sual ahcun anmah ralkap lawng si lo kan miphun hrang zong a ṭihnung tuk timi te kan chim ka duh tampi kai lawm. Pha tuk. Mi hi kan interview biaruahnak kan tuah lai kan ti hi a luan cia zarh hnih lio khin si i hel ding ka timi tete pelo u kong AA kong ti ti bantuk Chin Brotherhood kong ka ti tikah hin ṭha tein data ṭha tein ka lak lai i a ti i Paletwa lei zong voi tampi ka nei le ti le Paletwa lei zong ṭha tein a chawnh chawnh hna i atu ah biaruahnak kan tuahmi si. A chimmi hi a dik takmi source a vaivuan salammi, a zuang salammi, thli nih choih salammi source lo. A taktak i a theihmi le khika i hmunhma taktak i khua a sami a chawnh hna i ṭha te a chimmi si caah khan ho cio paoh nih biavaivuan chim sawsawh bantuk si lo. Cun amah zong hi catang sang kaimi si i Kawlram dirhmun ah Naypyidaw ah zung ah ṭha te a ṭhu dingmi si ko nain kan miphun caah ka si a pawcawmnak a rum tuk ding si ko nain kan miphun caah raldohnak ding in ti bantuk in CDM a tuah ve mi si ti zong kha kaan a rak ngaitu hna zong kan theihter hna ka duh le si ahcun kan biaruahnak zong sau pai a van a donghnak lei ah van hel ka duhmi cu kan miphun hna nih miphun pakhat lungput kan ngeih khawhnak ding le hi ti bantuk kan huat kan kan bauh lengmang mi nih hin kan sih lengmang mi nih hin miphun caah ṭhathnemnak zong kan miphun zapi ca zong ṭhathnemnak a chuahpi lo tikah a donghnak lei ah nangmah nih tihin van chim law ka duhmi cu kan funtomnak dingah lungthin put le kan ruahnak le CC ah maw Chin Brotherhood ah maw pakhat khat bu khat ah an dir khawh i a ṭhawngmi Chin ralkap le Chin miphun kan si khawhnak ding ah zei lungput le zei thinlung dah kan ngeih hau i zei bantuk ṭuanvo dah kan ngeih hau timi kha a donghnak lei ah van chim ding ka sawm. Okay. Ah, tampi kai lawm. Tuan deuh Kawlram atu Min Aung Hlaing nih uknak a ramh hlan ah hin Kawl miphun tampi nih hin Kawl miphun tampi nih hin an thian rak rawnh hna i Kawl miphun cu Kawlram chungah first class citizen kan ti la maw kanmah hi pakhatnak kan si hei ti bantuk miphun dang cu kanmah kuttang an um awk a si hei ti bantuk miphun dang cu an hrut tuk le zei an si lo le kanmah nih kan pen hna awk hei si hei ti bantuk ruahnak lungthin mind an ti kawl nih maw mah kha kha an rawnh tik hna khan an mipi zong nih khan kha lungthin kha tam tuk an rak nei. Cucaah cun Rohingya tuarnak vialte kha an i theihter duh tawn lo an mipi nih. Nain ralhrang nih uknak a van lak bakin anmah Kawl zong nih an van tuar ve. An van tuar ve tikah cun a kan rak i palh chitchiat hi te kan ruahnak hi kan mifim le kan mithiam tampi nih pei tamain ṭhalo le thil dik lomi an rak kan chim an rak kan ruah kan thiam kan nunter hi a kan palh tuk hi te ti kha an lung van fim. Cu bantuk cun Laimi zong ah hin Laimi kan upa cheukhat mifim fim mithiam thiam ai timi nih hin tuan bia dik lo hi chim kan hmang. Kanmah ṭhat thiam cuh duh ah tuan bia dik lo mi hi kan tefa kan ti ah maw generation pawl kha maw an thi kan rawnh hna. An thi kan rawnh tik hna ah a thianghlim tukmi mino a thianghlim tukmi thazaang ṭhawngmi mino kha ruahnak ṭhalo kan rawnh tik hna ah miphunpi timi ruahnak kan nei kho ti lo. A dang tu kha sual kan phawt cang hna. Mifim thiam nih ram sertu ding mino ṭhaṭha thi thi ṭhalo kan rawnh hna kha a poi tuk mah kha pakhatnak. Pahnihnak ah kannih Laimi hi zeidak ka thei lo. Kan mifim pipi ai timi biaknak leng kan hruaitu kan mifim pipi hmanh zong nih hin miphunpi hrang i biaruah ko ding zong ah hin a pumpak zoh in bia ai ruah duh lomi hna kan um cu. Mah kha a phung si lo. A kal ning cu. Miphunpi kha kan hmaisatter hau. Kan mifim thiam thiam tampi zong nih miphunpi Chin timi kha kan hmuh kan thlam kan cuanter hnu ah khan ṭha tein miphun kha rian kan ṭuan kho lai. Atu cu Chin timi min in rian a ṭuanmi cheukhat kha an pumpak huat ruang bak ah khan pumpak duh lo ruang bak ah khan bia kan ruah kho lo cu. Idea hi el ding si. Ruahnak lungthin idea tu hi he miphun ṭhatnak i el ding, i chim ding, i ruah ding si. A minung zoh in khan kal ding kan si lo. Atu cu kan mifim pipi ka theih ko, kan mifim pipi nih ho kha miphun hrangah rian kan ṭuan la vei la tiah khi sawmnak a um tikah cheukhat pastor zong an siam an sawm hna tikah amah ai tel ahcun amah pa um ahcun hei ti hrawng rang khi bantuk biachim hna kan hmang cu. Mah kha a minung kha kan zoh tuk, mah kha kan mifim tampi nih mah kha kan kal tak hau. Miphunpi hrangah zeithla idea kan chuah la zeithla kan kal la timi kha pakhatnak kan chiah hau. Cu bantuk cun tuanbia ṭhalo kha kan mifim tampi nih tuanbia ṭhalo kha tuanbia dik lo le tuanbia ṭhalo kha kan tefa kan fanau kha kan ronh bak hna, hna lo hau. Mah kha kan ronh lengmang hna cun khi kan buai lengmang Laimi hi kan buai lengmang ko la. Khi awlnak cu miphun ah khan thianghlim tein Chinmi timi ah kan miphun ah khan thianghlim tein dawtnak kan nei i thianghlim tein kan nun hau timi te kan chim ka duh. Tampi kai lawm. Siseh, kan lawm. Vei ah. Hika a donghnak lei ah biahalnak van um ṭhan i kamkhat lei ah khika lei i CNDF lei thazaang a pemi hna nih hin cun si zongah Brotherhood lei i thazaang pemi nih a dirpimi hna nih khin Chinland Council a dir hi cu an pelh tuk. CNF CNA nih hin Chinland Council hi a dirh bak ding si lo ti hi an ti. Nain nangmah nih Chinland Council hi a dir hi a ṭha ko ti ma ruah a rak tuan deuh rih an dirh hi timi khin nangmah nih na ruah ning te kha hika han an van hel mi si caah. ICNN cu a um le kum hnih le ti cu an kal an kal kho lo cu bia cu an i ruh kho lo cu zeihmanh tuah kho lo cu khan mipi kan vaivuan tuk cu tam tuk ko mipi kan rak vaivuan cu mipi an rak kan hlo cucaah cun lamdang kha kawl si ko bianabia atu CC dirnak ke CNA a va si lo zongah du le PDF zo le zong dirh ko hna seh miphun kan i funnak ding a poi lo du le CNDF zong dirh ko hna seh CC rak dirh ko hna seh amah an dirh khawh cu a poi lo an kan hruai cu a poi bak lo miphun kan i funtomnak ding a si cun le ka chim duhmi cu INCC kha rian a ṭuan kho ti lo ai vai vonh cang atu hnu khin le an chuak duh ti hoi lo cheukhat cu an hei tang ve cu mu le rian a ṭuan khawh lo ahcun miphun rian a ṭuan khotu dingmi a phoih si a hauh tikah kha a phoih si a phoih khotu dingmi nih an kan hruaimi kha zeithil kan huat hlei kan huat awk si lo CC a chuah khawhnak dingah khan CNA CF nih thazaang a neih lo i a rak dirh khawh lo ahcun ka chim a duh le Mindat CDF zong nih rak dirh ko seh ca rak dirh seh kha bantuk khan miphun tampi kan i funtomnak ding kha dirh ko hna seh ca kan hruai ko hna seh a poinak um lo te ka chimmi kan nih cu a mipum le a phuaih si lawng kha kan zoh tikah kan idea kha kan zoh ti lo cu a kalmi kha kan zoh ti lo cu kha ca kan CNA CNF dirh ruangah kan i fun kho lo ai ti rong rang kha kan CNA CNA thil a tuahmi kha a ṭha lo timi kha kan tuah hau cu a cu a cawng kawl a cu a cawng kha kan zoh hau cu a ṭhat ko si cun zei kan duh lonak ning um a ṭhat lo si belte phun dang a ṭhat ko zei thla atu ah hriamtlam tampi an fun ko te ai fun lomi cu pahnih thum paruk te an si ko ka zong kha ne hnu a ṭha te ko la ti ruahchannak kan nei ka chim duhmi cu rian ai ṭuan khawh lo tikah miphun pi huap in rian ai ṭuan khawh lo tikah ai ṭuan khawhnak an kalpi mi cu zei thla a sualnak um zei thla a tuan kan ti a tuannak um zei thla a tuannak a tlai hmanh kan tlai tuk cang te a kal ning cu kan thazaang kan i fun ahcun a cak tukmi kan si Chinmi ve ko in kha kan i funnak atu kan i fun le ra kan do cuahmah kan miphun zong nih kan tang cuahmah le ai fun lomi cu pahnih kan te cu um phung se minung tu za za zeitik hmanh ah lungrual khawh se te vulei cung ahcun um phung si ve ko nain se jana hman hau ka chim la pakhat Tidim an tuk ah khan Tidim an tuk ah khan an nih CC le ralkap nih cun Sejana hman ten Kale le rak kai ding in kham piak hna. Cun kha bawmh nan cun hong kan chim u hriam thazaang he minung thazaang kan in bawmh lan ti rih hna. Ia mah khan rak duh lo. Rak duh hna seh Tidim kan lak khawh ko te an lak ahcun anmah nih PDF Zoland nih maw ho nih maw mipi sin uknak a kal ko la te. Amah tein uk ko la te zei thla. Kha kha ka chimmi cu Sejana hman kan nei lo ti lengmang mi si cu. Rak i bawm na cu Tidim kha an vai la tha te an lak khawh la cu. Thazaang tampi in khan an lak la le amah Tidim ummi te ta khan amah tein uk ko la amah tein um ko la. Lungchung i ah namah um hlah an ti cun e an ti la amah an ti la PDF PDF Zoland nih lungchung i an lak ko la cu. Taingen an lak Taingen lak le Taingen zeilo nih CDM CG nih kanmah lawng lungchung i kan lak lan ti le CNA CNA ti an kir tak ko hna. Amah tein lungchung i lak amah tein uk a neih hnu ah ralhrang nih khatlei nih lam on piak hoi hna le ralhrang nih an fuh tik hna bawmh an hau le hong kan bawm ṭhan ti le CN a va bawmh ṭhan ko hna. A zei ram i cu zong um lo. A ka ko ho Falam an an kah ahcun anmah nih kan uk la uk lai lo uk lai lo a fiang tuk. Khi kha bantuk ruahnak a neimi an si ah khan cun atu ah kan upa te kan thim bak hna lai lo a kal ning cu. Mizir nih saumi an uk kho lo a kal ning cu. A thiang lomi ruahnak lungthin a pumi nih ram sau an hruai kho lo cu. Atu cu ram hruainak ding a ṭhatnak ding ah an kan kalpi mi cu kan amen awk si ko. Kan si ko tawk kan bawmh hna ding si ko. Fiang mi cu khi a ṭha maw ṭha lo timi kha kan tuak ta hau cu a cu cawng kha a phoih si a mipum zoh in khan ho kan nih cu kan lungthin khi Pathian kan ngaithiam seh zei kai tinak si lo a niam tuk e a miphun a mipum le a phoih sin kan zohmi kha a niam tuk e ideology kan idea kan ruahnak tu khan kan kan kal awk i a ṭha maw ṭha lo timi kan tuah awk si cu a ṭha ko mi cu kan pom ding si a ṭha lo mi cu kan hnawl awk si ko timi te van chim ka duh tampi kai lawm. A ṭha tuk a atu na van chimmi cu a mak si. Ke idea khan kan fun ding si i a minung ah khan kan ve ding si lo. Phundang kan chim si ahcun barbecue kan rawh le a mui zaw ahcun a nak sanan kan ei ahcun thazaang ca lah tho chaw. Makha bantuk ka si. Cun ka a ngaimi ca zong van chim ka duh rihmi cu mah hnar tein thaw chuah i mah kah tein thaw dawp ding si. Mah hnakhaw tein thawngpang theih ding si. Mi kaa hlan i thaw dawp le mi hnar chuah in thadawp kha a timh ding si lo. Cucaah cun Chin miphun hi kan ṭhawng tuk ko. Kan dirhmun a ṭha tuk ko. Ramdang mi vialte kan van fun i budget kan van pek dingmi hna hi a tam tuk dingmi le ram ṭha tuk a ser ding kan si ko mi kan fun lomi le kan mifim pawl nih mah karkalak khuh deuh in bia an chimmi ruang te hna i kan fun dih ahkhan cun kan miphun caah a ṭhat lonak si. Cucaah cun mah kha in thawchuah tim hna sih, thawdawp tim hna usih. Mah mit tein mithmuh mah kut tein ṭuan chuah khawh kha tim hna usih. Miphun ramdang nih cun kanmah ram kan dawt bantukin kan chungkhar le kan ram an daw hlei lo ti kha keimah zong nih van pe ka duh. Si ahcun kan bia a donghnak lei ah biafun lei ah nangmah nih van chim la cun kan biaruahnak kan donghter te ko lai. Ah, si ko. Biafunnak ti tikah zei pi cu ruahnak cheu ko cu ka si lo nain hi bantuk dothlennak timi hi ramchung dothlennak a si maw ramleng in rak dothlennak si maw tikah hin i nawi nawk hi a si lengmang ve tawn ko. Khi khua caan ah tluang ngai i kal caan i um khua caan ah mah le mah hi i kah caan zong a um ko kanmah lawng a so an rak um cio ko tawn in an rak um cio ko bantuk dothlennak rak tuah lio mu lungthin a vaivuan saling si thazaang a bat saling si tikah hin pakhat le pakhat i seh caan zong hi um ko cun pakhat le pakhat hmung kal ci caan zong hi um ko nain lungdong lo te tu kan ralpi pakhat a simi ralhrang teinak ding kawlpi tu kha zong khan kal lang kal chih lengmang pah chih lengmang hau ta an rak pah chih lengmang cio ko vawleicung ram hi bantuk dothlennak rak tuah lio hin mu pakhat le pakhat kan dohmi ai khat ko nain kanmah le mah hna i doh caan khi um pah tawn lengmang ko a kal ning cu thil kan kal tikah hin zeihmanh hi tuang pup in kal khawh peng hi a si lo cu bantuk cun zeihmanh hi har peng in kal caan hi um lo ai thleng lengmang har caan um lai lawmh caan um lai khat le kanmah le kanmah zong cu atu bantuk kan i seh caan zong um ko kho lai nain ralhrang kan tei hlan paoh cu kan lungdongh lo mipi kha kan lungdongh lo i kha hau mipi kan lungdongh lo i mipi nih tha kan pek peng ko hna si cun anmah le mah cu khua caan cu vai seh ko hna seh phung si ko minung cu mu an vai seh ko la cu te o zei ti awk tha nain a amah le mah seh ai ti ruang khan mipi nih dirpi lo kan um ah khan cun ralhrang kha a tha ai hrim la le a poi tuk ding kha se ca tu ah khan kanmah tu nih a tiah kan si khawh tawk in kan phaisa thazaang maw kan thlacam thazaang maw bawm ko hna usih a ṭha bik in kan kal ko la hi bantuk ahcun zeihmanh za za a ṭha timi um hrimhrim lo a karlak ah khi bantuk cu um pah lengmang ko hling lak kal caan um lai pangpar phah caan um lai timi te kha van chim ka duh lungsau tu kan hau timi te kha tampi kai lawm siseh Kan i lawm. Tuzaan caan ah hika hin unikam na caan tampi lakah hika hin CBA channel na van ka pek i kan miphun caah atu zan na chimmi ṭhathnemnak um lai i a rak ngaitu hna nan ca zongah ṭhatnak tampi um lai ti kha keimah nih cun zumh ngamnak ka ngei. Keimah zong nih tuanbia le atu na van chimmi chungah hin ka thinlung ah tampi miphun huap in rian kan ṭuan ding le miphun huap in bia kan chim ding le kan miphun ah biatak te lungfun a fun in kan kal dingmi hi keimah zong nih tuzan ka van ngaih lila hin kan bia kan ruah chung lila hin keimah zong nih tampi ka thinlung a um. A rak ngaitu hna zong nan caah ṭhathnemnak um lai ti kha keimah zong ka zumhmi si. Tuzan a chimmi vialte hi Palawa lei kong si zong ah a chimmi vialte hi biavaivuan i a chim sawhmi si lo. Ṭha tein phone chawnh in a theihhngalhmi nih bia an chimmi makha an chimmi chungin a chimmi si. A rak ngaitu kan zohtu vialte nan cung kan i lawm i hika hin unikam zong na caan tampi lakah na ka pekmi kha keimah zong kai lawm ti kha van chim van nolh chih ka duh le zan dang ah biaruahnak kha midang ka sawm ṭhan hna lai i mikhi tik zongah ngeih khawh le telpi khawh rak kan zuam te u. Tuzaan a kan zohtu vialte na cungah tampi kan i lawm i chun ṭha mang ṭha dih hna u ti kha donghnak ah van chim ka duh. Kha chun ṭha.